Felis mainta, bon bini na otro edicion di Nos Mainta. Awe nos ta 3 di april, nos ta drenta un luna nobo. Por cierto, nos ta den Semana Santa tambe, cu ya a caba, segun informacionnan, ya campamentonan a cuminsa y e ambiente canti beach sigur sigur ta den full swing. Y den nomber di Smith and Dollars Coffee, nos kere desea bo un felis mainta y un bon siman na cada un di bosan cu ta cumpliendo un aña mas di bida. Nos sincero felicitacion. Pa nos ta un placer di ta akinan pa asina ki nos por guia bo durante un ora di nos mainta cu otro informacionnan, cu nos invitadonan y tur e otro informacionnan cu tin rond di e dia di awe. Por cierto, den fin di siman ta tin un fin di siman cu basta actividad. Nos kere duna un pabien na Glenn Penniston y su team cu a traha un tremendo show di Aruba ta bendiciona. Salanan ta, sala tabata yen atrobe. Un biaha mas, masha masha pabien cumpliendo Nan promé lustro ku e programa sumamente positivo i dushi aki ku artistanan invitá for di Hulanda ka bin Willy Rodriguez tabata akinan for di Kòrsou nos ta tin juffrouw Klooster i tambe señor Juan Coco. Ta un tremendo show hunto ku nos artistanan lokal tambe. Tambe ayera tabata tin fiesta rotaria m'a komprondé tambe kos a bai super super bon atrobe den e tremendo aktividat anual aki di Kiwanis ku ta Fiesta Rotaria y asina aki e weekend ta bay cu diferente actividadnan rond di nos dushi isla Aruba. Pa nos un placer di ta akinan, nos kier acompaña bo, no lubida awe, mayan y tambe e djarason aki nos ta den e Semana Santa, pa e Semana Santa aki Telearuba tin un programa special cu nos kier invita bosnan cada un pa awe nochi nuebor e prome parti di e programa durante e siman aki ta cuminsa. No lubida awe nochi nuebor tin un programa special. di Semana Santa entre e dianan aki. Nos ta bai kondisa ku riba un dia manera awe den historia nos ta bai wak tur kiko a sosode awe 3 di april. Awe ta tres di aprel, e di 93 dia di aña. Ta falta 252 dia mas pa bai pa fin di aña. Awe ta djaluna, inicio di siman numero 14. Esnan ka nase awe ta kai bou di e signo dominante di Aries. E piedra presioso di e luna aki ta diamante. Den studio di grabashon na Nashville, Tennessee riba un dia manera awe na diesnuebe sesenta, Elvis Presley ta graba i ta lansa dos kanshon, awe nan ta klásiko, It's Now or Never i Are You Lonesome Tonight. It's Now or Never a bira un di e kanshonnan mas bendí di Elvis, mas di binti miyon kopia. It's Now or Never tabata e kanshon number uno pa sinku siman na Merka i a mantené esaki ocho siman riba number uno na Gran Britania. Den final di dékada setenta, pa ta eksakto, kuminsando na aña 1978, Merka a kuminsá sufri di un hende ku tabata mandando bòmnan via pòst sin sa di unda òf ken ta e outor. E klave importante ku a yuda FBI yega na su aresto tabata dia ku el a manda un manifiesto na 1995 na New York Times i The Washington Post, bisando ku e lo stòp di mata si nan publiká e manifiesto. The Washington Post a publiká e asina yamá Unabomber Manifiesto, ku tabata un tesis di 35.000 palabra pa loke ku Kaczynski ta splika su problema ku e tin na Merka ku sosiedat industrial i teknológiko. The Washington Post a publik'é ku e pensamentu ku un hende por rekonosé algu den su forma di skirbi i bisa. E ruman hòmber di Kaczynski, David, a lesa e publikashon i ta rekonosé e idea i forma di skibi i ta informá FBI den luna di febrüari na 1996 ku e ta sospechá ku e Unabomber ta su ruman hòmber. Anke mayoria di e víktimanan premeditá tabata profesornan universitario. i sientífikonan, i tambe otronan inkluyendo un ehekutivo publisitario i e direktor di California Forestry Association. Tur dos a keda matá via un pakete den nan postbus. Den un kabaña chikito den un mondi serka di Lincoln na Montana, riba un dia manera awe na 1996, Theodore John Kaczynski ta keda arestá pa FBI, akusá pa ta e asina yamá Unabomber, e terorista kulpá di a manda dieseis bòm postal ku a mata tres persona i heridá bintitres otro durante un periodo di diesocho aña. Pa FBI e kaptura aki di Kaczynski a marka un fin di investigashon di mas largo i kostoso den historia. Riba un dia manera awe na 2017, un terorista ku a usa un obheto eksplosivo ta tuma lugar den Saint Petersburg Metro, entre Shanaya Ploshchad i e stashon Technologicheski Institute. Shete persona, inkluí e persona ku a arma e bòm ta fayesé i un ocho mas ta muri despues dor di heridanan risibí pa un total di diesinko persona. Por lo ménos 45 otro a keda heridá den e insidente aki. E aparato eksplosivo tabata hinká den un maletin i e di dos aparato eksplosivo a keda hañá i desaktivá den e stashon di metro Plasjat Vosstaninia. E presunto kulpabel a keda identifiká komo Akbarzhon Jalilov, ku ta un siudadano ruso. Salomon Island ta situá i ta kai den e temporada di horkan di Australia i Southwest Pacific. Riba un dia manera awe na 2020, durante horkan Harold, ku tabata di kategoria sinku ta dal e área rònt di Salomon Island ku bientu di 215 kilometer pa ora, ya a mata 27 persona. E víktimanan aki tabata hunto riba un boto di ferry ku e kapitan a neglishá e aviso ku tin mal tempu. Na un otro isla den serkania Vanuatu, por lo ménos 300.000 persona ku ya tabata den un estado di emergensia di Covid 19 tambe a risibí hopi daño. Nos ta continua cu nos parti informativo. Recientemente un grupo di polis a sigui un curso intensivo di First Aid, CPR, AED y tambe Water Rescue. E kurso aki ta pa repasá i siña lokual ta trata tema di brinda e promé ouksilio na siudadanonan òf turista. Tur esaki den kuadro di preparashon pa kampamentu i aktividatnan rònt di Semana Santa na Lamá. 26 agente polisial di diferente departamento ku tin aber ku Lamá òf lo bai traha durante Semana Santa a partisipá den e kurso aki. Alabes 16 boluntario di Krus Kòrá tambe a partisipá ku polis i asina forma un tremendo ekipo ku lo traha hunto pa duna training pa loke ta bira e promé ousilio. Nos ta ègt hopi kontento ku e samenwerking. Nos ta spera ku esei sigui den futuro, pasobra pa nos e ta ègt un un estímulo hopi grandi i manera mi a bisa kaba un honor pa nos por assist boso durante Semana Santa i ban spera ku tin hopi otro proyektonan ku nos por traha hunto. Pero tòg nos a keda hopi kontento di por a train huntu i mi ta spera ku awo pa pa e Semana Santa E samenwerking lo ta bai ta hopi great den tur e tres postnan di polis na San Nicolas, na Playa y na Noord. De strandpolitie ta bai tin personal di Cruz Cora hunto cu polisnan na unda nos por brinda pa cualkier emergencia. Ke stabilisá e stabilisá e pashènt si tin te momento ku e ambulans yega. Pasobra nos sa ku no tin ambulans na tur tres pòst, pero si si e pashènt wòrdu stabilisá ta duna tempu ku e ambulans por yega i duna e hende un mas un mihó chèns di di rekuperashon. Mi tabata un placer pa duna boso e lesnan durante di e tres dianan. Dus ami, segun bo sa wak, mi tabata hopi mas hands on y teoreticamente pusha hopi cos den e cabes pa e tiki ora cu nos tabata tini. Y berdad, manera mi colega splica caba, nos por a weta echt un fruta sali for djele. Pasobra na comienzo nos a comprende ta un grupo chikito di polis nos a organisa y despues ora mi a yega e klas ta rand rand esta stoel cu mesa nos mester a pone extra. Ke men di e banda ei ta hopi leuk pa nos tur tambe ku nos por a wak ku ei aki tin interes i no djis gewoon a bin pa e les pero e interes a trek mas polis i mas hende a bin tuma e les. Ya hopi mas nos no tin di bisa mi ta kere Mala a splika hopi di e konan kaba dus meskos mi ta kere pa Fesito tambe e ta gewoon e ta un e ta un great moment pa nos por traha huntu E komende weeknan ku ta bai bini di weekend week di kon ta bisa di e Semana Santa dus mi ta mi ta looking forward pa nos por traha tremendo y awoki huntu un por yuda e otro e no ta gewoon djis dos team los ma pero e ta un solo team. Leerorkest di Aruba y Corsou a cuminsa siman na Hulanda, caminda e delegacion lo haña un guia y varios instancia importante cu lo yuda e docentenan prepara mihor na momento di duna les na alumnonan cu ta sigui lesnan di Leerorkest. E siguiente stop pa e delegacion di Leerorkest di Aruba y Corsou ta den estado di Gent, Belgica. Patrick Everon tin e detayenan. El a bai bon, e ta great, e ta un experiencia apart, nos a siña diferente ritmo, techniek cu man, kesenan, dus e tabata, e tabata fun. Hopi bon, hopi interesante, hopi cos pa siña, hopi cos pa pensa. E tabata hopi, hopi great, hopi, hopi great. E delegacion di Leerorkest ta continua cu nan bishita aya na Europa pa conoce un poco mas di con e lesnan di musica ta worde ofreci na mucha y hobennan. E biaha aki, e delegashon a bishita Bèlgika na algun skol di músika den estado di Gent. Juliette van Romondt ta elaborá riba e segundo dia di interkambio entre Leerorkest di Aruba i Kòrsou i maestronan di músika den Gent. We zijn vandaag in Gent geweest. Dit was de tweede dag. We hebben een workshop gehad van mensen die uit het conservatorium van Gent hebben ze voor ons georganiseerd. En we hebben nu een aantal workshops die we mogen bijwonen, zodat onze docenten kunnen kijken hoe de lessen hier worden gegeven. Het is wel heel erg interessant allemaal. Ik krijg ook van de muziekdocenten te horen dat het ja, voor hun heel erg leerzaam is. E workshop ku dosentenan di Aruba i Kòrsou a atendé a inkluí ser a konosí mas ku aspekto rítmiko di músika ku instrumentonan manera darbuka. Denison Abrahams di Leerorkest Aruba ta splika un poko mas di su eksperensia pa ku e workshop. Nos ta na un muziekschool kinan, nos ta siñando toca riba un instrument darbuka, un instrument di slagwerk, ku tambe ta algo interesante pa nos. Semper mi a gusta loke ta slagwerk, ya mi mi instrument mi ta trompet, pero tòg loke ta ritmo ta un ko, ya den Caribe nos tur ta ègt, nos ta islanan hopi ritmiko, dus ta algo semper ku a trèk mi. Dus ta algo ku el a manera mi a klik ku e instrument, mi a kumsa toca afona, anto ya e otro coleganan tambe a cuminsa join mi, anto e ta ta nice, e ta sona bon, e ta sona algo mi ta kere, e ta nice. Ta un otro un otro manera di otro tipo di ritmo no, ritmonan árabe ta hopi interesante y riba e instrumento no ta acostumbrá cu nos ritmonan di Caribe, di Kòrsou, Aruba, Boneiru, pero e ritmo árabenan ta completamente otro cos y e manera con Nan ta siña bo toca instrument tabata interesante si. Loke nos, bo ami a siña entre e coleganan tambe di zowel bo ta mira di Aruba y Boneiru, locual bo ta mira con bo por cu tiki informacion pone e muchanan cuminsa toca. Anto despues bai over riba e lectura cu ta importante si, pero cu haci bo les semper mas interesante pa bo les tin mantene muchanan su interes. Esey ta y den corto tempo nan por haci algo. Hilde de Klerk, maestro di musica ta ta un di e docentenan cu a duna e workshop y a zorg pa introduci e instrumento darbuka y bendir na e docentenan y a duna espacio pa e docentenan improvisa y toca den grupo. Ik heb de instrumenten voorgesteld die we hoofdzakelijk gebruiken in de Arabische en de Turkse percussie. Dat is de darbuka, de vaastrom, en de bendir, dat is de raamtrom. Uh, en daarna hebben we zo de basisklanken op die instrumenten verkend. Heb ik aan de mensen verteld uh, wat de klanken zijn, hebben die klanken samen uitgetest. En dan een paar ritmes samen gespeeld. Uh, we hebben eigenlijk twee ritmes, een beetje dieper bekeken, zeg maar. De, de, een ritme uit uh, Ayoub, uit Egypte. En dan nog een ander Egyptisch ritme, Beledi. We, hebben we zijn begonnen met de basis, de basis, het basistramien van het ritme. En dat, ik geef dat altijd door via het mondeling zeggen van het ritme. Dus we zeggen de klanken en dan gaan we die spelen. Um, en dan hebben we op die basistraminen een beetje gevarieerd en een beetje ja, ons mee geamuseerd, zeg maar. Ook een paar, uh, een paar improvisaties daar rond gedaan dan. Ademas, e delegacion di Leerorkest a haya oportunidad tambe pa experiencia un rehearsal di un jazz pop band pa experiencia e manera cu ta practica musica na Belgica. Roderick Albes di Leerorkest Aruba ta elabora. E ultimo sessie cu nos a caba di wak awor aki, e tabata eigenlijk un rehearsal di un jazz pop band eigenlijk, cual mi a haña masha emocionante mes, pasobra cu e ta e ta echt mi ta sinti mi mane ok, esaki ta e groove eigenlijk cu nos ta gusta. Nan a toca un par di nummersnan di jazz, algun pieza cu ta conoci tambe. Ya por ta nos por yama el un tiki mas alternative scene modo di bisa. Y pa loke mi por bisa ta cu cu bo ta wak echt hopi talento den e muchanan yong. Y mi ta kere pa nos awor aki pa tuma e experiencia aki ta sigur pa nos por bay Aruba y pa nos por logra cona asina tambe eigenlijk hunto cu e muchanan tambe di Leerorkest pronto. Ami ta Patrick Veron pa Telenoticia. Y continuando cu mas informacion, e introduccion recientemente di e One Happy Pass, turistanan tin un incentivo mas na momento di haci nan escogencia pa bishita Aruba, pasobra e tecnologia aki ta haci e proceso mas facil y liher. Nos colega Yentel ta explora e app mobil aki y ta duna nos mas na su momento di lansamento. Bon nochi, televidentenan. Aruba just took a huge leap when it comes to innovative traveling. This One Happy Island is the very first to implement a certain travel technology that basically gets tourists to cross the border before even leaving their house for travel day. And the ultimate goal of all this is, is to get travelers to the beach faster, maybe even within 30 minutes of landing. It is no secret that whenever tourists and residents land in Aruba, it's a race to complete the tedious arrival process in order to get out of the airport as quick as possible. Well, the island just launched a pilot program for a new app called the Aruba Happy One Pass, also known as HOP. And here's why it was developed. We, we love this project because it will limit the amount of time you need to spend at an airport once arriving at an airport. It, it will be available for locals, residents, and also for our visitors. So when you travel, you want to be out of the airport. You don't want to waste time in the airport. And with this specific project, I think the ultimate goal is to reduce the time that everyone spends when arriving at an airport. In this, and in our case, at the Aruba Airport. Heather Dahl is the CEO of the company behind this technology, and she explains to me what the Aruba Hop app accomplishes. The Aruba Happy One Pass is world-leading technology and innovation that allows a traveler to control and share their passport information with full consent directly to the government. With this technology, the privacy and security of our important travel documents, such as our passports, are not compromised. Privacy and security in this digital era is so important to today's traveler. In addition, efficiency and speed. This technology combines privacy and security with efficiency and speed so travelers can leave their home, experience seamless travel, and get to the beach faster. And that's what we all want to do in Aruba. Aruba's number one economic pillar is tourism, and the island continues to lead innovatively in this industry on a global scale. Aruba was one of the first countries that, that, that showed interest in thinking out of the box and how we can actually solve these problems. The CEO of Aruba Tourism Authority, Ronella Cruz, says the implementation of this new technology aligns with Aruba's overall tourism mission. We have to think about the fact that the strategy behind Aruba's tourism vision is to continue to attract the affluent traveler, people who are more experienced travelers, who get to experience technology application at other airports, in other countries, and that is something that we have to take into account. So think about our current visitors and what they know and what they appreciate in terms of application of technology. But most importantly, also think about the future traveler. It is not only to solve matters that are presently, let's say, represent an opportunity to create that more seamless experience, but these are things that allows Aruba to prepare for the future and be on the forefront, basically. Tourism officials says this is just the beginning. The long-term goal is to create a 360 seamless travel experience. This is the first step. The next steps would be that we also integrate that seamlessness more in the customer journey by basically adding, for example, hotel product, for example, a car rental to the mix. And with this project, we want to offer, provide a seamless traveling experience and using biometrics to travel once you come into Aruba. We want to adopt this project, the seamless travel experience for car rentals and then to the hotel. So once you check in the United States, everyone will have your information, your credentials, your credit card information. So you just need to pick up your baggage, pick up your key, go to the hotel, use the same app, and open your room key, or your room door with the app. And that's the vision we have, what we envision when we began this route, to offer seamless travel. Aruba is certainly ahead of the game when it comes to innovation, and I've been told that this is only the beginning when it comes to digitizing traveling for us. So we can expect more developments in this area. Signing off right here at Reina Beatrix Airport, Pa Telenoticia, Ami ta Yento Liu. Minister di Turismo lo acelera e proceso pa integra e sistema aki cu inmigracion tanto na aeropuerto y na frontera lo mas pronto posibel. Y sigur lo por yega na implementacion di tecnologia aki tambe na momento cu e bishitantenan check-in hotel, car rental y mas. Continuando cu mas informacion, trahadornan sexual den De Wallen na Amsterdam a demostra nan malcontento cu e orario di ciere. Segun trahadornan sexual, esaki ta un problema grandi ta afectando nan entrada, mirando cu durante orario nan di marduga, ta e ora e clientenan ta acerca nan pa nan benta. Zitten te protesteren voor tegen de sluiting van 3 uur s morgens. Vanwege dat het, wij zijn slachtoffers en we worden ook nog op de kant gezet. I'm from Bulgaria. I'm here for 8 years. And now for the first time we see this, that someone want to close so early and they say that we are the problem. It's not our fault that it's so crowded. And also you can make maybe not so much women in the street because this is for the prostitution. But they can make some restrictions, like after 8 o'clock, no children, no women, so they can make only for the men, so it can be less crowded, and they can put more police because there's no police on the street and the crime is very big. As a sex worker, I feel very empathetic and angry to hear that this is happening here. because I we are solidarity with sex workers all over the world and this is meant to be a place where you can come and work safely. We doen niks verkeerd. We betalen BTW, we, betalen, we hebben onze KVK, we zijn goed geregistreerd. We zijn netjes. Ik begrijp niet wat, wat ze wil bereiken om drie uur s'nachts. Daar komen pas mensen uit de café. Kijk, die mannen moeten eerst moed drinken voordat ze bij ons gaan. Hè? Dat is altijd zo, dat weet je toch? Nos ta keda na Amsterdam pa mas protesta. E komunidat a lanta un protesta kontra británikonan ku ta bin Amsterdam pa un anochi di lokura ku alkohòl i droga. Di otro banda algun komersiante i turista ta wak esaki komo algo deskriminatorio. Viene a Ámsterdam para una noche loca, manténgase alejado. Es el mensaje de la capital neerlandesa contra el turismo de borrachera. La campaña quiere disuadir a los jóvenes británicos que planean fiestas llenas de alcohol y drogas de viajar a la ciudad. Dueños de negocios y turistas la tachan de discriminatoria. I think uh, on this street the, the, the British people keep the, the place alight. They keep the ladies busy, they keep the bars busy, they keep all the businesses down here busy. So I would say we play a big part of the economy here, you know. And uh, we're not the only nationality that comes down this street and causes problems. I mean, not everyone's the same. I know we've got a, a great reputation, the British, but you know we've come out here chilled, nice few days. So I think it's a bit discriminating. Si bien la Venecia del Norte atrae a unos 20 millones de turistas al año, durante mucho tiempo ha tratado de frenar el comportamiento escandaloso de las despedidas de soltero, especialmente cerca del famoso Barrio Rojo. Los posibles clientes encontrarán ahora carteles diciendo riesgos de comportamiento antisocial y uso excesivo de drogas y alcohol. Las posibles consecuencias, multas, arrestos, antecedentes penales y alguna que otra hospitalización. Den mas informashon, segun estudio realisá ta indiká ku e merikano ta spar ménos i ta mas den debe usando nan credit card. Esaki por ta negativo pa e ekonomia di e pais. Más deudas y menos ahorros. Esta es la realidad que algunas familias en Estados Unidos están viviendo. Un reciente estudio publicado por Bankrate, una empresa de servicios financieros con base en Nueva York, reporta que más de un tercio, el 36% de los adultos en el país, afirman que las deudas en sus tarjetas de crédito superan sus ahorros de emergencia este año, en comparación con el anterior. Puedes ver que las tarjetas de crédito tienen una tasa de interés de 20 o 25%, por lo que es una deuda que nos cuesta mucho dinero. Y mientras los consumidores intentan costear sus gastos diarios y pagar sus deudas, la Reserva Federal anunció, una vez más, el aumento de las tasas de interés en un cuarto de punto porcentual. Estamos muy atentos a los riesgos que puede generar una alta inflación y estamos firmemente comprometidos a devolver la inflación a nuestro objetivo del 2%. Así lo promete el presidente de la Reserva Federal, quien asevera que parte de la estrategia es lidiar por separado con la alta inflación y las turbulencias financieras. La política de subir la tasa de interés, el propósito que tiene es hacer el dinero más caro, o sea, el costo de los créditos que sea más caro con el propósito de que la gente se endeude menos y que consuma menos, porque es una manera de reducir la demanda. Sin embargo, la Reserva Federal también asegura que el mercado laboral en el país es fuerte y continúa en crecimiento, lo que no ha debilitado el consumo o adquisición de los créditos, una proyección que puede tener efectos negativos a futuro. Porque lo que pasa es que cuando las empresas miran que sus productos no tienen ventas, lo que hacen es disminuir la producción y disminuir el número de trabajadores que tienen. Y mientras el gobierno de Estados Unidos intenta encontrar un alivio al bolsillo de los consumidores, algunas familias recurren a solventar sus deudas con el uso de las tarjetas de crédito. No estamos pagando las cosas en el momento en que las estamos gastando. Así que cuando ponemos algo en una tarjeta de crédito y gastamos menos de lo que planeamos o más de lo que planeamos, no sentimos el beneficio de pagar menos o el dolor de gastar más hasta que llegue el momento de hacer el pago. El estudio de la firma Bankrate también expone que 4 de cada 10 estadounidenses encuestados no cuenta con un fondo de emergencia este año, en comparación al anterior, y que algunas familias han buscado alivio en las tarjetas de crédito. Definitivamente tengo una relación de amor-odio con las tarjetas de crédito. Ofrecen a las personas un salvavidas cuando lo necesitan y no se tienen los ahorros de emergencia y necesitan el crédito para poder pagar lo que necesitan. Pero la deuda de una tarjeta de crédito es cara. Y como hay que pagarla en algún momento, expertos en finanzas personales aconsejan hacer una lista detallada de cada tarjeta y el monto de la deuda para saber con certeza la cantidad. Y aunque puede ser un proceso que cause un poco de miedo y estrés, al final empodera a las personas que quieren pagar su deuda y mantener sus pasivos bajo control. Y es que uno de los principales problemas con la adquisición de préstamos con tarjetas de crédito es que son a corto plazo. El otro inconveniente es que son tasas variables que, en su medida, si sube el interés, sube la deuda en concordancia. Lo recomendable entonces es adquirir préstamos con tasas fijas y sincerar los gastos hechos con la tarjeta. Cristina Caicedo Smith, Voz de América, Washington. Como parti final di nos Mainta Informativo, nos ta bay pasa awor aki Kico ta Kico di Nos Tempo. Nos Tempo ta un presentacion di The Specialist. Meteo ta informa nos, nos tempo pa awe djaluna tres di april ta parcialmente nubla cu un chens chikito pa yubida cu ta varia di diferente lugar. E situacion general no ta spera mucho cambio den e tipo di tempo cu nos tin actualmente. Temporalmente lo bay tin aumento di humedad den e parti mas abao di atmosfera y esaki lo trece de bes en cuando hopi nubia cu por tin yobida pasahero y breve. E kondishon di tempu aki ta te rònt di kuator di awetardi. Sinembargo, no ta spera un kantidat grandi di yobida. Segun e modelo di satélite ku mi por a topa kuné awe meinta, rònt di djesenor ta spera un tiki awa, e chèns ta un 55% ku esaki por ta i i ta varia di lugá. Preshon haltu riba Laman Atlántiko i preshon abou riba Colombia ta mantené ku nos tin un bientu èkstra duru den e dianan aki. E biento aki ta for di direkshon E biento aki ta den for di direkshon oost entre 20 pa 39 kilometer i por tin ráfaga di 40 pa 61 kilometer pa ora. Kondishon di lama ta trankil i moderá na e kosta zuid ku olanan entre un i dos pia. Na e parti oost i noordwest di kosta lama ta generalmente moderá te bruto ku olanan entre seis pa ocho pia. Meteo ta avisá tur usuarionan di lamá pa bai ku koutela i nabegá ku kuidou den e parti ooste noordwest di kosta. Bahada di solo ta seis or i 51, e ta sali bèk mañan mainta pa seis or i 35. Pronóstiko di tempu pa e djamars aki ta generalmente meskos ku e dia di awe. Ku esaki nos ta sera nos mainta informativo, nos gèstnan ya ta seka nos. Djis aki rato nos ta kontinuá ku muchu mas den Nos Mainta. Seitar ta lansa su servisionan ku mas hopi boshi data mes. Mas data ku Seitar, chill chill basila bandi pul TikTok. Una ku bo ta konekshon non-stop, boshi data mi no por stop. Mas data ku Seitar, mas ku bo por imagina. E wegi data ta domina, buska di bo ban konekta. Mas data, mas data ku hybrid, mas data, mas data ku postpaid, mas data, mas data ku prepaid. Mas hopi boshi data na Seitar. While every birth is different, every baby deserves a touch as comforting as the first. That's why only Pampers Swaddlers, the number one choice of hospitals, wraps your baby in our softest comfort ever and most premium protection. So every touch is as comforting as the first. Wishing you love, sleep, and play. Pampers. Dale paso pa bo salud. Durante luna di maart te cu juni, Departamento di Salud Publico den colaboracion cu Pan American Health Organization y Centrale Bureau Statistiek lo ta acercando 5.112 persona entre edad di 18 cu 69 aña pa participa activamente na STEPS 2023. Un encuesta bou di nos populacion riba factornan di riesgo cu por conduci na desaroyo di malesanan króniko no transmitibel, manera kanser, diabetes, preshon haltu, obesidat i mas. Meta di STEPS ta pa kolektá informashon, aktualisá maneho, programanan di salud i hasi intervenshon. STEPS ta konsistí di tres paso. Paso uno, Entrevista ku un enkuestador. Paso dos, Midi preshon, haltura, peso, sintura i heup. Paso tres. tèst di suku i kolesteròl. Si bo wòrdu aserká, no duda, partisipá. Bo informashon ta anónimo. Un mensahe di Departamento di Salud Públiko i Ministerio di Turismo i Salud. Y nos ta cla pa continua cu e programa. Un si ta bo ta join laga nos desea bo tambe ainda un biaha mas bon dia y un feliz Seman Santo. No lubida cu awenochi nuebor, awe, mayan y tambe djarason tin un programa special den durante e Semana Santa aki. Nos prome guestnan awe mainta nos tin den persona di Angeline. Angeline cu ta cabesante di Maria College y nos tin Lisette tambe ta presidente actual di e fundacion Mi Voz ta Bo Voz. Mi Voz ta Bo Voz. Sumamente interesante, nos por a conversa un rato asina aki den preparacion pa esaki, caminda cu nos ta mira nos muchanan chikito ya caba ta hañando hopi informacion y guia pa especialmente contra abusonan cu ta tumando lugar tur parti. Nos ta cuminsa cu Lisette prome. Un felis mainta y un bon siman na televidentenan. Danki pa e invitacion. Bueno, nos ta kina cu hopi informacion, dus mi sa e tempo ta cortico, pero nos ta cuminsa cu recientemente Fundacion Mi Voz Ta Bo Voz hunto cu Maria Colegio Mavo ta tin un workshop pa mucha muhe ta di edadnan diesdos pa diesocho aña ariba e tematica di abuso sexual di mucha. Nan haña un workshop di self defense, con nan ta defende nan mes fisicamente pero tambe e parti mentalmente. Dus empowerment, pasobra hopi biaha bo ta bisa bo por defende bo mes fisicamente pero si bo no ta prepara mentalmente e no ta bay. Dus nos ta tin invitadonan di Kòrsou, Fundashon Bos di Hubentud, ku ta bai kumpli 30 aña den e tereno aki di prevenshon di abuso di mucha. Kon e tur e idea aki a bini? Pasobra e ta super bon, e ta un tremendo idea ku mi ta bisa, wow, mester a kuminsá shen aña pasá kaba ku esaki. Pero kon bin e idea aki? Bueno, nos fundashon tin mas o menos un diestres aña konosiendo Fundashon Bos di Hubentud. Dus nos ta tin un bai bin di ideanan. Resientemente na òktober nos a firma un akuerdo di trabou ku nan. I nan a habri man duna nos mayoria di nan proyektonan i nos mester a kis kiko nos kier kuminsá kuné. I mi ta kere ku e parti preventivo ta hopi importante. Dus e ora ei nos a kis e programa aki ku ta yama Love and Protect Yourself. E ta spesialmente pa mucha muhé, pero esei no ta kita ku tin programa spesial pa mucha hòmber tambe. Dus nos lo papia di esaki den futuro. Dus einan nos a bin kis e programa i mi ta kere Dor di e comentarionan di scol e hof mes por splica di situacionnan cu ta anda rond di scol of den e scol tambe. Nos ta bai di biaha pa Angeline. Angeline. Angeline, despues como cabesante di scol, hopi bon prome yama pa forma parti di e tayer aki. Y kico ta e experiencianan cu a sali afo pa boso? Bon, prome cu tur cos nos ta hopi gradecido cu nos a wordo acerca dor di Fundacion Mi Bos Ta Bo Bos, unda cu despues cu nan a experiencia con exitoso e programa aki ta den scolnan di Corsou, dus e ora ora cu nan a bin ofrece e parti aki pa nos por ta forma e scol piloto pa cu e proyecto aki, nos a tum'e cu man habri. Pakico? Pasobra nos ta kere den prevencion. Ban bisa bo wak den notisia, ya, bo wak rond ku tin biaha bo tin depredadornan seksual ta kore rond di skolnan, anto e ora nos muchanan ta bira vulnerabel pa ku esaki. Dus e ora e nèt e proyekto aki unda bo ta empoderá nan físikamente pero tambe mentalmente ta hopi importante. Manera nos ta bisa nos ta resa pa nada di e kosnan aki pasa ku niun di nos muchanan, pero komo hende muher bo por wòrdu enfrentá unda ku bo lo tin pa bai usa bo forsa mental òf físiko pa bo por sali di sierto situashonnan no deseá. Ora ku a presentá e proyekto aki na e muchanan ku nan ta bai partisipá, kon nan mes a fanga òf esaki? Wow, mi ta bisa nos ta asina kontentu, bo a bisa e muchanan ta bin aserká nos, Jufrou nos kier mas di e trainingnan aki, e mucha hòmber ta unda esun di nos a keda? Ya, dus e ora bo ta wak ku nos hóbennan Nan ta pidi programanan unda ku bo ta empoderá nan pa asina nan por defendé nan mes den kualkier situashon ku wòrdu presentá den nan bida ora ku nan bira mas grandi. Si mi mag puntra bo, kon nos por, bo por trese mas un poko visualisashon kon e lès a bai? Bon, manera ku mi mes tabata na skol bo ta tende e empoderamiento, e grito, ya, dus bo a bisa unda ku nan ta uni. pa cu e bringamento, e e defense, pero tambe e parti unda cu nan a wak videonan y bo wak e reaccion di e muchanan manera e ta ta tres dia, e siguiente dia ya caba nan tur tabata papia di e proyecto aki na school, kico nan a siña, kico tur e tecnicanan ta cu nan por haci uso di dje. Dus e ta ta algo hopi exitoso pa scucha, dus e muchanan siña otronan kico tur nan a a haya. Nos ta ta tin e muchanan di examen klas si cu dor cu nan ta ta den examen, dus e ora ban bisa cu nan ta ta tin e schoolexamen mainta, Dus e ora e parti di e vierde klas ta ta esunnan ku ménos a presentá pa ku e proyekto aki. Anto e ora bo bisa nan ta ta siña otro kiko bo ta wak e muchanan ta bini. Nos por dum'é e siguiente dia, dus bo ta wak kon eksitoso e proyekto aki Mi ta tabata ta. imaginá e kontakto entre bosnan ku nan mayornan tambe tabata sumamente positivo pa esaki. Mi no sa si esaki E organisashon tambe a sòrg pa esei òf e skol mes ta sòrg? No, skol mes a sòrg pa manda e karta, mester pidi permiso i ta tin un koperashon enorme. Dus nos ta tin riba 130 mucha ku a dumei. Dus ta hopi mucha i e ta un un stap hopi grandi pa nos. E ta eigenlijk algu pa bai den historia pasobra nos no konosé hopi prevenshon na Aruba. Nos ta focus bastante riba e parti kurativo i mi ta kere ta ora pa nos bòlter e situashon i kuminsá pa e parti di prevenshon. Mi ta maginá despues di Maria College den otro skolnan ku tambe kier. Sí, sigur ku sí. Dus e idea di tur esaki ta ku nos tin ku forma un tim di Aruba mes ku tin ku risibí e training aki pa anos mes por tine na Aruba sin ku mester trese kada bia personanan pa bin. Uno, e ta kosta plaka. Dos, e fundashon tin su mesun trabou ayanan. Dus mi ta gradisí nan, mi sa ku nan lo bai wak e entrevista aki despues, ku nan a tuma fakansi. Mayoria di nan ta voluntario, meskos ku nos tim tambe ta voluntario, i nan a bin spesialmente pa duna esaki, pa duna nos e push, e start up pa nos por focus ariba e parti preventivo. Si nos bai bek pa e skol awor, e muchanan ta pidi pa mester tin un kontinuashon. E ta e idea pa kontinuá ku e tipo di proyektonan aki? Korekto, nos ta bai wak e ora kon nos por traha konhuntamente, sigui traha ku Mi Bos Ta Bo Bos, Fundashon Mi Bos Ta Bo Bos, i tambe no solamente pa e mucha hòmbernan, pero tambe pa despues ku nos por tin kontinuidat pa ku e mucha muhénan ku ta bai drenta e siguiente aña eskolar nobo. Tambe nos kier a gradisí manera hopi importante, manera ku Lisette a indiká na komienso ku bo mester tin un opvangnet, Nos ta tin nos team di cuido di school cu tawata te cinco ora y mei tur atardi, ya, dus e ora esey ta Cheryl Maduro, nos ta tin Cedric Dirks, pero tambe nos team di cuido di scoa, lidera pa Roxana Paula, cu tur atardi e tawata tey pa wak e tur e e proyecto aki tuma lugar y tambe si mester ayudo e ora nan tey pa yuda nos muchanan. Seguridat riba tereno di skol ta hopi hopi importante. Kon bosan ta hasiendo esaki na e momento aki durante e lèsnan di skol? E seguridat, bo bisa, ya, e seguridat ta akapará hopi área. Dus e ora bo tin e seguridat, bo bisa, físiko, bo wak nos skol ta tin kámaras nan bo bisa riba tereno. Dus e ora bo bisa, bo bisa poko tempo ei hasta bo bisa si un accident a pasa pafó di kura di skol nan ta usa nos camera pa wak kon, pero esei ta e parti fisico. Pero bo bisa seguridad den klas ta bai kon nos ta empodera e muchanan pa respeta otro. Anto esaki tambe bin hopi den e proyecto, kon nos mucha muhe ta anda ku otro. Esei ta e seguridad den e clima di skol den klas. Esei ta hopi importante pasobra bo traha riba esei e ora bo no ta haya e parti di bringamento, tur e otro aspectonan cu ta bin di seguridad, cu ta bin na peliger e ora. E hobennan cu ta bin di cu no ta parti di e scol, pero cu nan ta bin cana rond di scol pa sneaky topa, con esey ta por control na e momento aki? Correcto, nos tin un security guard, nos tin e ora ban bisa cada alumno tin nan schooluniform, dus e ora esey ta parti di seguridad, nos reconoce esaki ta nos alumnonan. Anto tambe esei ta hopi importante. Dus pa nos tin e parti seguridad y nos alumnonan ta na luga. Sí, masha danki pa comparti esaki cu nos, Lisette. Como final, e next step ta tin cu sigui. Sí, bueno, nos a, e team di Mi Voz ta Bo Voz a ricibi un training tambe. Un parti di e grupo cu a bini a bin specialmente pa esaki. Esaki nos a focus ariba e parti di muchanan di kleuter, cuater, cinco y seis aña. Pa e parti prevencion di abuso sexual den scol, dus dus e nan tin cu haya e e e training aki eigenlijk na scol mes pa nos yega directamente na e mucha. Dus nos ta asina leu awor akinan ku nos ta bai dal e siguiente pasonan pa kontakt e schoolbestuurnan i pidi e e green light pa nos por kuminsá drenta skol. Ku Dios poder e próksimo e schooljaar nobo ku ta bin nos ta deseá di hasi esaki. Dus nos lo mantené e komunidat up to date via nos Facebook page òf via e programanan asina. Hopi bon pa hasi esaki. Tremendo. I bo mester sa nos nos mainta semper ta ei na òrdu. Kualker informashon ku tin ku nos por kompartí i asina ki hiba e e vos, nos vos tambe dilanti pa asina ki mayornan tambe ta sinti nan honrá i safe ku nan yu ta den bo man. Sí, sigur ku sí. Dus nos kier agradesí un bes mas Maria College Mavo, henter e team, tabata tremendo, e zorgteam, e boluntarionan di Mi Voz Ta Bo Voz. E muchanan a risibí un sertifikado pa e training aki. Mi ta kere esaki ta un no hopi importante pa nan mes, no? I pa nan sa ku nan voz por hasi e diferensia, no solamente na Aruba, pero na mundo henter, i pa nan por ta muchanan fuerte pará riba nan pia i pa nos para e fenomeno aki. I esun ku ta kere por ta ku nan por bai mishi ku un di e 130 muchanan ku a risibí e training, nan mester ta bon prepará, sí, sigur ku sí. Hopi hopi danki pa esaki i mi ta sigur for di les aki e skolnan di di self defense of karate of taekwondo lo hay haña alumnonan nobo ku kier sigui haña mas den esaki. Nos ta bai pa e parti di Rosetta ku ta bai duna nos un poko gimnastiek, ma ainda asina aki pa asina aki nos tin un dushi inisio di siman. Adelante ku Rosetta. Welkom, mi nomber ta Coach Rosetna di Hartley Fitness Coaching y awe nos ta bay haci algo diferente. Ken tin un jumping rope na cas? Bo jumping rope un cabuya pa bula cune, masha easy, simpel, bo por crea un workout, ok? Prome cu nos start cune, laga nos warm up e curpa. Nos ta cuminsa march. Yes? Nos a cuminsa march. Very good. Y uno, dos, tres, cuatro, cinco, seis, shete. Stap na banda. Nos a warm up e body. Preparando pa e jumping rope. Masha simpel. Bo por haci na bo cas. Bo bay pafo. Kantu di beach kaminda nos ta y nos ta ban try it out. Ok, nos a warm up un tiki, ban back. March, 5, 6, 7, 8. Ok, ready? Bo ta bai kue bo kabuya y loke bo por hasi ta bo ta time it. Yes, bo ta pone por ehempel 20 sekonden, anto bo ta bula. Tin diferente manera, hopi simpel. Uno y bo ta bay. Bo ta pone bo timer na 20 seconde. Ora e stop, bo ta tuma un break y bo ta sigui. Y nos por repitiele cuanto bia cu nos kier. Yes, bo bay un tiki mas lie. Importante, bend your knees. Bo sta pafo. Yes. Y si bo si bo stop no ta nada, bo ta bolbe cuminsa bek. Ora cu e klok bay na 20 seconden, nos ta bolbe cuminsa e otro. Atrobe, hula. Cora hala rosea den y afo. Come on, you can do it. Si awor bo ta wak, cu bo jumping rope, Y nos ta bay bula, nos ta bay dies mas. Nuebe, ocho, shete, seis, cinco, cuatro mas. Tres, dos y uno. Woo, very good. Otro cos cu bo por haci cu e jumping rope, pone abou y bo ta bay uno, dos, tres, Kuater. Mesun kos, bo pone un timer, 20 sekonden. Check mi pia, dilanti, patras. Kora hala rosea. Kuater mas. Tres, dos i uno. Yes? I despues bo por ripití bek dor di bula kabuya i bo le hasi e movishon ku mi a kabi mustra. Woo, m'a keda cansá. Bo tambe? Great, great job. Nos ta topa otro bek otro siman. Continuando cu e parti aki mainta, nos ta continua un tiki mas cu Lisette den e di parti di e Fundacion Mi Voz Ta Bo Voz. Pero bibia aki nos tin un psicologo tambe hunto cu ne, cu den persona di Dòkter Khan. Nos kere him'e bon bini. Con ta bay, Dòkter? Hopi bon, danki. Contento di wak bo y bon bini den e programa. Pakico un psicologo ta asina importante den parti di abuso di mucha y dicon edad entre diesocho, diesdos pa diesocho aña ta asina importante pa esaki? Bueno, e ta hopi importante pa e muchanan vooral di edad di cu esnan cu ta bay Maria College paso tin short term effects pero tambe e long term effectsnan di trauma. Y e short term effectsnan ta afecta nan behavior na scol, nan mental health na scol of na cas, con nan tin relacion cu otro hendenan, dus cu amigonan, cu guy of chick. Dus e ta afecta full nan developmental history y esey ta just e short term. Dus si un hende no tey pa yuda nan den e momento enanan, e ta bira un langdurig proces. Te ora ya un hende siña con pa deal cu locual a pasa cu nan y por move forward asina, pero tambe e ta ya e self esteem, bo relacionnan cu bo famianan y e ta hopi importante cu hopi hende no sa ta e trauma ta causa stress cu e ora ta afecta nos brain development y eynan nos ta wak cu nos ta haya issues cu memory, concentration y eynan ta bin e dificultad unda e oudersnan ta kere ah por ta mi yu tin ADHD, por ta mi yu tin autismo, por ta mi yu tin depression mientras e por ta algo traumatico a pasa nan. Sí. Boso ta enfrenta esaki como como fundacion? Boso ta acercamento di hendenan pa haña ayudansa? Sí, sigur cu sí. Nos ta haya casonan, vooral e parti di e proceso di e caminda con e sistema ta hinca den otro y naturalmente nos ta pusha pa e den e caso aki e mucha haya un un tratamento psicologico cual ta hopi importante. E no ta, ya, mi ta focus prome riba e parti psicologico, pasobra e trauma ta esey. Hopi bia nos ta pensa por ta nos mester bay psikiatra, pero esey ta full un otro storia. Dus anos ta focus hopi biaha pa nan haya e e tratamento di biaha. Dus nos tin e tendencia ki nan di warda, pero mi ta kere di biaha e cuminsa cu su tratamento pa por yud'e pa e trauma por ta menos. Ya caba e sistema no ta 100% hinca den otro, dus tur esakinan tambe ta causa trauma, causa stress. Dus un psicoloog ta hopi importante den casonan asina aki. Bin bek pa dokter, mirando, papiando di esaki cu di warda, warda, e un di e conan cu nos ta tene hopi ta si mi tin mester di un specialista, den e caso aki mi mester di bo, E wachtlijst ta un tiki largo, mi tin ku warda mientras tanto e doló òf tur e depreshon, kosnan ku mi tin, sí no ta warda. Kon kon bo sta atendiendo ku esaki? Wèl, mi sa ku tin vários psikolog nobo na Aruba, ami inkluí, mi tin par di luna so bèk. Pero nos ta purbando di ya tin mas counselors, therapists, psychologists, i mi sa tin trainingnan tambe ku otro hende por tin. Tin algo ku yama psychological first aid, unda yama duna un par di lezing kaba di kon abo komo un persona ku por ta no ta den e profeshon por yuda guia un hende den distress na e momento ei, te ora ku ya nan por haya un afsprak. E ta e ta hopi dificil paso tambe no ta just e wachtlijst, ta e financial aspect tambe. Dus no tur hende tin e seguro, no tur no tur hende por paga p'e. Y boso no ta cay bou di un AZV? AZV plus ta cover private psycholoog. Ok, mi comprende esey tambe di biaha. Boso tin e pensamento ta cu mi tin cu bay un psycholoog, boso mi ta loco. Esey no ta, absolutamente no ta berdad. Absolutamente E trabou di bosan ta hopi mas extenso cu kisas como mayor tin biaha bo no sa con pa deal of con pa papia cu bo yu of bo no sa con pa acerk'é. Anto boso ta un gran ayuda pa esey. Mi ta spera cu si. Mi ta spera cu si. Ainda tin un tabu over di bay un psicoloog of busca tratamiento, pero poco poco mi ta mira, mi ta mirando na Aruba si cu nan ta mas open to e idea enanan. Hopi bon. Ta bay tin algun cursonan pendiente of algun? Bueno, loke cu nos ta bay tin next ta esaki ta e luna di prevencion di abuso di mucha. Dus p'esey mi a bisti na blauw awe. Nos tin un flyer, mi ta kere esei lo wòrdu pasá, di di desde awe ku dia nuebe bo por bisti na blou na trabou, na skol òf ya si bo ta traha riba bo mes, bo ta saka bo potrèt, bo ta hashtag mi vos ta bo vos. Y tambe bo por manda na 562 9820. Nos lo bay tin diferente premio y no ta solamente pa premio, sino pa e parti di concientisacion pa tur hende para keto na e luna aki, no solamente e luna aki, pero esaki ta e luna internacional di prevencion di abuso di mucha en general y rond mundo nan ta hacié pa bisti na blauw y hacié cu muchanan vooral, no, pa nan por haci pregunta y ya, cada pregunta bo duna un contesta ta un parti di prevencion pa nan sa kico ta going on, pakico. Dus mi ta spera cu esaki bira algo grandi den futuro, paso nos den diferente instancia ya caba pa añas ta haci nan eventonan, tur scol ta do mee, nos kier yega asina leu pa e parti tambe cu mane Audrey a menciona e tabu na Aruba ainda t'ey, hendenan tin hasta miedo di menciona e palabra abuso sexual di mucha, pero nos tin cu papia erover, e tin cu bira algo normal pa e yega na e mucha pa e por defende su mes. Ku tur e e training i téknika ku bosonan tin pa hasi, kon generalmente e opinion di bo ta di nos muchanan? Kon asina? Di e training ku nan a haya? Ku bosonan, ora nan yega serka bo, nan ta open up di biaha òf Si, surprisingly si, hopi biaha den e intake kaba dor ku, ya, pa mi e ta diferente, por ta otro psikoloog ta hasi nan intake otro, pero ami semper ta meet ku e mucha nan so, anto hopi biaha nan ta Open up di biaha paso nan tin hopi añas por ta tin e cosnan wanta cu ta bothering nan of e abuso cu nan a bay door di dje of por ta un relacion malo. Dus ora nan yega acerca mi hopi Ki ta bia nan ta situacion ready. den bo experiencia como un young, dokter young cu a recien a cuminsa cu esaki, ki ta bo prome experiencia cu bo ta frecuenta mas tanto di dje? Ki problema, laga nos pone asina aki. Na Aruba ta hopi bullying na skol. Bullying, no? I ya, problemanan den klasnan. Esei mi ta mira mas hopi i tambe abuso seksual. Wow. Si. Ta erg, no? Si, e ta erg. Dus tin un miedo pa papia erover, pero si nos no papia riba dje, nos no por enfrent'é. Nos no por par'é, nos no por fren'é. Dus mi ta kere e ta hopi importante pa papia. E ta meskó ku e hof di skol, ora ku nos a bai e promé entrevista pa e proyekto aki, e ta bisa, Wow, esaki ta algu tremendo, pasobra den e lès ta tin un téknika ku si nan gara bo hinka hinka bo den outo òf purba hinka bo den outo, kon bo ta bringa pa sali di e situashon. E jefrou e hof ta menshoná ku e ta hopi importante pasobra tin asina hopi persona ta kore rònt di skol pa purba invitá muchanan den outo. Dus e téknikanan aki lo bai yuda e muchanan. Dus mi ta spera den futuro nos por logra tur nos metanan pa nos por gara tur e edatnan di tur e muchanan di Aruba pa nan ta firme i pa nan tin e parti prevenshon pa nan por kuida nan mes. Pasobra e ta doló pa bisa Ivan pero mayoria kaso, 90% di kasonan ta pasa den kas. Un hende konosí, bo no ta haya un hende straño ta bin kon ta bisa sekuestrá bo bai ku bo, rei bo, tira bo. Esei Nos a pasa mes na Aruba, e ta mas tanto hende conoci. Pero lo ta bon tambe, no solamente esey, mi ta magina si m'a drenta den auto cu tur confiansa y na caminda den auto cos a cambia. No, Con bo ta sigur. sali for di e situacion e Sigur cu ora ey? si. Dus e muchanan haya tecnicanan pa bringa fisicamente. Dus nan haya asina leuk, pero inconscientemente e ta leuk pa nan, pero despues nan haya nan den un situacion, nan por yuda nan curpa y sali di e situacion. Na Corsou tin testimonio di esaki, Mucha muhé ta para warda bus, un meneer a bin hinke den auto, el a logra bringa sali di e situacion, dus esey ta caminda cu nos ke yega. Ambiente. Dokter, tin algo importante cu bo ta kere cu ta importante pa nos sa di dje awe? Ora yega na e abuso sexual, si cu bo tin cu siña defende bo mes y mane nan a grita varios bes, muchanan, I love myself, I'm powerful, I'm strong, dus bo tin cu keda kort bo mes cu E sirkumstansianan ku ta pasa ku bo no ta hasi bo e persona ku bo ta. E ta kon bo ta mira bo mes i kon bo ta wak e futuro i move forward. Pero tambe being able to disclose kiko a pasa paso una bes bo kuminsa papia erover e ta e ta kita e shame i e guilt. Bo sa hopi biaha kisas e e mayornan ta un ròl hopi importante pero e mucha tin biaha ta yega un momento ku anke ku tur konfiansa ku e tin komo mami ku papi mo di bisa Sí. Pero tog e momento ey nan mester di un otro hende pa nan broek op. Pasobra nan tin, nan tin miedo di kico e mami cu papi ta bay pensa di mi. Precies, sí. Y hopi biaha e nota te ora e muchanan ta acting out cu e oudersnan ta mane, uh, algo mester ta pasando cu mi yu. Esei ta importante, papia ku bo yu semper, duna e konfiansa manera semper. Hopi danki pa ta un rato ku nos. Lisette, sigui ku e bunita trabou, sigui dilanti ku esaki. Kisas tin un number di telefòn, si tin un hende ku kier haña informashon nan por yama bo un rato? Sí, nos tin nos Facebook page, Mi Voz ta Bo Voz, e number ta sinku seis dos nuebe ocho binti. Ya, no ta mi so ta para pa esaki, nos tin henter un team. Mi kier a gradisí na masha hopi mes pasobra sin nan e no ta posibel. E no ta un trabou fácil, e ta pisá pa realisá kosnan, pero e ta pisá mentalmente tambe ora ku bo ta haya kasonan ku bo no ta imaginá ku ta pasa na Aruba, pero nan ta pasa, dus nos tin ku bai enfrent'é. I ya, tur persona ku ke yuda nos di un otro òf un otro forma por kòntakt nos na e number di telefòn, boluntario, si nan kier hasi un donashon tambe nos tin nos kuenta di banko riba e Facebook page, dus pa nos por sigui ku proyektonan bunita manera esaki. Fantástiko. Masha masha danki pa kompartí ku nos i nos ta spera boso un otro bia atrobe. Danki. Danki. Nos bai kontinuá ku Balans di Bida huntu ku nos sikólogo di kas, Mitzi. Bon bini na nos segmento Balans di Bida. Siman pasá nos a papia di lokual ta e oksitosina, serotonina i tambe tur e partinan di kímiko serebro. I tambe nos a menshoná e parti di kòrtisòl. Esaki ta na unda e strès òf e hormona di strès, pero importante ta pa nos identifiká e síntomanan di strès. Bos ta kla? Kuminsá nota. E síntomanan promé ta e tenshon, iritashon, problema di konsentrashon, kansansio eksesivamente, problema ku drumimentu, preokupashon i tin biaha e ta bai na e tristesa. Esei ta e parti emoshonal. Awo, e parti físiko, bo por haña por ehèmpel bo boka ta seko, kurason ta kuminsá bati mas duro, dolor di stoma, gana di pishi konstante, mannan ta suda, dolor di lomba, tenshon den bo múskulonan, ku por kousa hopi mas dolor, mariamento i problemanan di hala rosea, i hopi otro kosnan mas. Tambe nos mester sa ku strès poko poko ta kuminsá na un tereno di parti físiko, atake di kurason, atake serebral, kanser, diabetis, preshonnan halto abou, fobia, depreshon i hopi mas. Nos mester sa tambe ku e strès por wòrdu kombiná ku ansiedat. Mi ta spera ku boso a gusta e tema di awe di nos segmento Balans di Bida. Y nos ta bay continua na caminda naturalmente pa celebra Telearuba 60 aña di existencia. Corre riba esey y a caba nos ta den preparacion pa esey y tambe nos mainta tambe ta bay celebra algun aña di existencia den curso di e simannan cu ta bin. Continuando cu mucho mas nos tin awe hunto cu nos Telefon pa Hubentud prebia aki den persona di Kimberly cu ta hunto cu nos. Kimberly bon dia, mi ta magina cu scuchando e conversacion cu nos ta tin awor ey mientras tanto cu mi ta papiando cu nan e e Telefon pa Hubentud ta bin den mi mente den sentido di tin un forma di contacto mas directo, mas lihe, mas conoci cu muchanan ta raportá kiko ta sosodiendo i mi ta sigur ku bo a skucha e kombersashon ei ku hopi atenshon. Sí, promé ku tur kos bon dia Ivan, danki pa un biaha mas brinda nos e oportunidat pa bishita boso programa. Esei ta korekto, mi ta ta skuchando e proyekto ku nan ta ta bezig kuné na skol. Un kos hopi importante pa menshoná, semper den kaso di abuso, tur tipo di abuso, e e kanal ofisial pa mèld esaki ta Bureau Sostenemi. Esei nos tin tambe e kanal di via telefon pa hubentut na momento ku nos ta haña un yamada ku tin di aber ku abuso i e mucha ke raportá esaki. Nos tin un sistema di three way call kaminda nos ta bai den kontakto ku Bureau Sostenemi, nos ta pasa informashon te kaminda ku nos sa i na momento ku ta bai kita anonimidat, dus por ehèmpel ta bin nòmber, ta bin adrès, ta bin number di telefon, e momento ei nos komo Telefon pa Hubentut ta bandoná e kombersashon i e mucha ta sigui den e kombersashon ku Bureau Sostenemi. Dus di e forma aki por raportá via di nos sin kita e anonimidat di e persona. Tremendo, tremendo. sa esaki i ta un tip hopi importante ku bo ta bisando pasobra tin asina tantu kos ta sosodé pero nos no ta para keto pa sa tur kos. Sí, korekto. Ya, e ta fastioso pasobra bo ta purba di duna mas hopi informashon pero e ta difísil tambe komo ta yega ful e pueblo. Ke men tiki tiki a nos semper ta promové e informashon aki vooral ku e ta anónimo serka nos pasobra hopi hende kisas ta pasando den algu i bo no ta durf pa hende sa òf kisas bo tin e miedu ainda òf ki nan ta bai bisa. Tin tin hopi idea ku nos tin ku nos ta lanta kuné anto p'esei a nos semper a ofresé e servisio di anonimidat i ku nan por raportá sierto kasonan sin kita nan anonimidat serka nos. I awor Telefon pa Hubentud ta den buska di mas hendenan pa yuda pasobra mester. Yes, korekto. Nos ta buskando voluntario nobo. Esaki ta algu ku nos ta hasi tur aña den luna di aprel, mirando ku den luna di mei nos tin e training. Kiko e voluntarionan ta hasi serka nos? Eigenlijk nan ta esnan ku ta kontestá e telefon, email i chat di tur e mucha i hóbennan ku ta kontakt Telefon pa Hubentud. Tremendo. I kon kon nos ta yega na remarke pa ta un boluntario? Wèl, e edat mínimo ta dieseis aña. Nos no tin un edat máksimo, nos semper ta bisa, e persona tin energia, e tin e e interes, e tin e tempu, why not? E ta wèlkòm serka nos. I tambe ku nos no ta pidi hopi di e persona. Anos ta pidi solamente dos ora pa siman. Mirando ku nos servisio ta di dos or pa seis or di atardi, e ora e persona por skohe si e kier hasi e trabou voluntario di dos pa kuater òf di kuater pa seis. Korekto. I esaki ta tur dia. Anochi no tin posibilidat pa yamada? No, no. Yamada no. Loke ku si den ora di anochi ta available manda email. Pero dikon esaki? Pasobra aktualmente nos tin 30 voluntario aktivo, anto asina mes bo ta wak ku nos tin ku buska mas hende. Imaginá si nos rèk e oranan, esei ke men nos tin ku bai buska e dùbel di loke nos tin aktualmente. I tambe ta importante pa menshoná nos ta ofresiendo e servisio tambe na e islanan Saba i Statia i nos ta wardando pa nos kuminsá ku e isla di Boneiru tambe. Dus p'esei pa nos ta hopi importante pa nos tin e sufisiente boluntarionan pa ofresé e servisionan aki. E boluntarionan ku ta den awor aki ya kaba nan ta kambia òf nan ta bisa bo sa mi a kansa òf bo sa, ya mi a usa palabra asina, pero ta yega momento bisa ok mi kier tuma un pauze. Ke men esei ta hasi ku bosan tin mester? No, no ta e kaso. Un kos hopi pret ku mi ta mi ta bisa mi no ta ta wak niun otro kaminda. Na Telefon pa Hubentut tin voluntarionan ku tin 21 aña ta un voluntario serka nos. Tin tin asta di ora ku a kuminsá ku ku Telefon pa Hubentut kasi 24 aña pasá, nan t'ei. I i semper nan ta bisa nan ta gusta sigui pasobra nos ta provide hopi training ku ta keda aktualisá e persona. Dus no ta solamente e training pa kuminsá i despues bo no a haña niun training. No. Durante ful e aña nos ta organisá dos training grandi. Banda di tur e trainingnan chikitu ku nos ta organisá durante luna, meetingsnan ku nos ta informá nan. Dus nos ta keda update nos voluntarionan i esei ta mantené nan kontentu ku nan ta sigui serka nos. Fantástiko, hopi hopi great mes. Mi ta spera un dia ku mi por bira un boluntario. Sigur ku si. Bo tur kritika. Pero e ta un dedikashon ku bo ta pone bo mes pa hasié, e ta un dedikashon ku bo tin ku sa di den kiko bo ta hinka bo mes i kiko bo ta bai hasi, e responsabilidat ku ta bai kai na bo. Sí, i no no solamente esei, pero tambe tin ta importante pa bo tene kuenta, bo ta bisa e mucha ku bo lo tei, esei ke men ke mucha dos or di tardi ta expect ku hende ta kontestá. Dus p'esei pa nos ta importante ku nos tin tur orario kubrí pasobra e mucha i e hóben ta konta ku e sosten ei. Un kos tambe hopi nice, un un storia hopi nice ku nos a pasa resien, hopi hende ta pensa, ah, telefon pa bentut, no, laga mi yu durf di yama, kosnan asina, nan tin ègt e kontra di telefon pa bentut. Wèl, resien nos a haña un hóben, el a kaba skol, anto su transpòrt no a yega pa busk'é. E mester a kana bai e trabou di su mayor, anto e tabata sintié su so. E tabata tin miedu. Kiko el a hasi? El a yama nos pa nos kompañ'é, kombersá kuné, miéntras e ta kana bai. I e mes ta bisa, Papiando ku boso mi ta sinti ku boso ta kinan ku mi. Dus einan bo ta wak kon importante e ta pa e hóben sa ku tin un hende ta bai kontestá e telefòn. Ku e no ta solamente na momento ku algo erg a tuma lugá, pero ku e sa ku e por konta ku nos, nos apoyo, I nos e ta un sosten. hóben ku nunka a yama òf ku. Sí, el a bisa ku e sa yama. E sa yama i e gusta e servisio i p'esei e den momento ei el a sinti, ei mi mester Mi di nan, mester. el a yama nos. So tambe e ta gratis, e ta anonimo, nos no sa ken e persona ta, e cuestion ta cu e tin un orea cu ta scuch'e, tin un persona eynan Dus ta p'e. bon pa sa e parti aki cu bo menciona gratis, pasobra mesora mi tambe a pensa, no, e mucha aki su telefon lo pasa su limite di data cu tur esey, ta hopi bon pa sa esaki, ke e yamadanan pa boso telefon pa hubentud ta gratis. Completamente gratis. Nos ta wordo gesponsor door di Seitar, pero e ta traha hunto cu Digicel tambe cu cualkier number di telefon por yama nos gratis, liña di cas tambe por yama nos gratis. Hopi bon p'esey, mi ta kere esey tambe hopi hende ta pensa, no? Si, si, si. No, esey ta hopi importante pasobra manera Ivan ta menciona, si un mucha ta bay yama y ta bay papia algo largo, E ta bai ta preokupá manera, no, mi karchi ta bai kaba. Esei no mester ta un preokupashon. E por papia lo kuantu e kantidat ku e ta sinti ku ta nesesario p'e, e por papia ku nos, esei no ta problema. Ke men boso tin hopi liña? Aktualmente nos tin dos liña solamente, pero un kos si nos ta konstantmente nos tin dos persona, dus por ehèmpel un ta bezig, e otro ta rin, e por atendé ku esei, I despues e otro kisas ta kaba, anto e por atende mas yamada. Pero p'esei tambe un kos semper nos ta menshoná na e muchanan, bo por yama pa kombersá, pero kòrda ku na momento ku bo yama pa kombersá, bo ta wantando e liña okupá pa un mucha ku kisas tin algu ku ta hopi mas serio. Kèmen semper nos ta bisa e muchanan, bo mag yama kombersá ku nos, Pero no ta idea tampoco Pero cu nos bos e tin. boluntario ta sinti esey cu ta djis un conversacion. Sí, corecto, pasobra Pero nos si e tin. conversacion ey ta ta net loke cu mi kier, Sí. con con esey ta bay ora? Esey tambe ta un co cu nos ta splica nan. Kisas un mucha ta yama djis pa conversa, pero kiko esey ke men? Sea no tin un adulto na cas, e adulto t'ey pero no ta dunando e atencion of kisas algo otro. Dus p'esey tur yamada nos ta tuma serio, hasta esunnan cu ta yama puntra si por bestel pizza, tambe nos ta tuma nan na serio. E ta, si, e ta eigenlijk un test, pasobra kisas e mucha ta yama pa wak si nos ta yam'e bek. Anto e nan e ta bay wak, ey, berdad nan no sa cu ta ami. Dus hopi biaha nos ta pensa manera un joke manera bestel un pizza, ah no, nan ta, nan ta haci joke. No, Eigenlijk ta un manera di test e liña pa wak si di berdad loke nos ta bisa nos ta cumpli cune. Y e ta asina. Nos no por yama bek pa e pizza cu bo a bestel. No, nos ta splica nan, bo a yama e lugar ekiboca pero tin algo cu bo lo kier combersa. So hopi biaha nan ta haci un joke pero ta eigenlijk un porta pa habri pa bisa loke realmente ta tumando lugar. Bo tin e sistema di call waiting? Dus tin un yamada drenta bo sa cu tin un yamada e ta wara, anto si e yamada ei no cay boso mes ta yama e number bek? No, no, nos no por haci esey pasobra no tin ningun manera cu nos por wak e number. No. Tanten cu e keda na liña nos lo por caba cu un yamada bay pa un otro, pero si e cera e telefon nos no tin niun forma di yama bek. Esaki ta hiba mi di bia na e parti di email. Hopi biaha un email ta nomber. Hopi biaha un email no ta un otro nomber ku no ta eksistí. Hopi biaha ta un nomber fam ta un email. Kon anónimo un email ta na e momento ei awor? Sí, serka nos esei tambe ta anónimo pasobra pa manda un email serka nos, nos a traha nos app. Meskos ku tin e forma di chat, e hopi fásil nos por a kumpra un telefon i usa via WhatsApp, e ta hopi mas barata. Pero bo ta kita e anonimidat. P'esei nos a traha un app apart kaminda via e app e por manda nos un email sin ku nos wak ken ta mandando e email i nos ta kontest'el bèk. Meskos e chat, nos no por wak e number di telefon ku a download e app. Nos por simplemente wak, por ehèmpel den e app e mucha por traha su popchi, anto e ta trah'el na su smak i e por kis su nòmber. Anto e ora via e nòmber ku e mucha ta skohe, nos ta dirigí nos mes na dje. Fantástiko, wak. Di tur manera e nan ta bon protegí tanto pa bosonan mes i tambe pa e parti di e kliente den e kaso aki ku ta buska un servisio. Punto ta, na e momento aki boso mester di algun boluntario. Kuantu mas boso ta buskando? Òf ya, no tin límite mi ta maginá. Sí, korekto, no tin límite pasobra un kos hopi importante pa menshoná tambe, durante training, e trainingnan por ta konfronterend pa un persona. Si kisas abo a pasa den algo y bo no a traha riba esaki, e momento di training bo por confronta bo mes cu por ta heridanan di bo mes cu bo no a sana ainda. Anto na momento di e trainingnan aki hopi persona ta cay afo. Dus door di esey nos ta open pa ricibi cuanto persona cu ta desea di participa y bira voluntario cerca nos, paso tog nos ta consciente cu hopi biaha den training e persona por Esey ta confronta. duna mi e indicacion cu e training tog ta hopi intensivo. Sigur cu En si. principio bo tin cu Kon mi ta bai yuda un otro anto ku mi mes tin problema? Sí, p'esei tambe nos tin dos psicoloog ku semper ta on call via ku ta yuda nos tambe. Nan tambe ta forma parti di e training aki, pasobra e training ta dies anochi den luna di mei. E dies anochi aki ta eigenlijk parti informacion topico cu nan por ricibi como yamada, pero tambe un guia con bo ta hiba un conversacion na telefon y via chat, pasobra esey tambe ta totalmente diferente. Dus e trainingnan ta echt, p'esey nos no ta pidi niun diploma, niun estudio, niun conocemento, nos mes ta provide tur cos cu e persona mester pa por bira un voluntario cu bon tools. Fantástico, tremendo. Wel, contento di conversa cu bosonan atrobe. Hopi exito cu esaki. Anything, bo mes sa, nos mainta ta boso cas practicamente caba pa pa hopi aña caba dunando boso e apoyo aki pasobra nos hendenan mester di informacion. Y hopi biaha tin cos manera awe mes tene hopi cos cu kisas hopi hende no ta ta sa di dje. Y nan ta haña mas informacion y e base ta haña un bon confiansa cu bosonan t'ey pa yuda den cualkier momento. Kisas tin un mensahe? Si, mi kier a trece e informacion unda nan por aplica si nan ta interesa. Nos email ta telhubentud, tel di telefon, hubentud, B grandi y ta caba cu D di dede, telhubentud at gmail dot com. Y si tin persona cu kier contact nos na oficina telefonicamente, e ora e number ta 588 40 diesun. Net conversando, a pop up un pregunta kisas cortico asina aki. Semana Santa, hopi mucha riba caya den campamento, con bo sta prepara pa esaki? Nos ta ketu bai, nos semper t'ei, nos ta habrí Pasco, Aña Nobo, dia ku e mucha hasi aña, dia ku nos hasi aña, tur tur dia nos ta habrí. Fantástiko, esei mi ke ta tende. Masha masha danki pa esaki. Ku esaki nos ta bai den un pousa kòrtiku. No lubidá, awenochi nuebor, awe djaluna, mayan djamars, djarason i tambe djaweps henter e siman, Siman Santu aki, pa nuebor di anochi aki na Telearuba tin un programa spesial di Semana Santa. Nos ta bèk djis aki ku muchu mas. Nos a ricibi e grato noticia cu e bunita playanan aki di Eagle Beach a wordo nombra como e playanan number un den henter Caribe y pa loke ta henter mundo e ta na number dos y esaki ta algo cu nos ta hopi hopi orguyoso di dje, hopi contento tambe. Esaki ta un nominacion cu a bini Trip Advisor y el a bin dor di tur e turistanan cu ta bishita akinan. a haci e recomendacion aki y asina Aruba a gana number un cu nos Eagle Beach. Nos a haci un inversion hopi grandi. Nos a dicidi cu nos ta bay haci un limpieza total riba nos playanan akinan na Eagle Beach y tambe otro playanan. Nos a gana e premio aki awor akinana, nos a gan'e hunto pasobra ta nos tur a haci'e. Awor akinan ta hunto nos mester sigui traha pa mantene. Ta drentando temporada di campamento, nos tur ta gusta goza di nos playanan den e periodo aki. Gosa di dje, pero ban kuid'é tambe pa hopi tempu ainda. Huntu nos a logra esaki i huntu nos ta bai mantené tambe. Y nos ta cla pa nos continua cu nos invitadonan. E bia aki nos tin Fundacion Bernardino Grovel ta sinta cu un honor nos ta gusta mira con nan yega cerca nos pasobra semper tin cosnan bunita pa comparti cu nos. Awe nos tin Percy Jandor y tambe mi tin akinan Lena cu mi. Con bay Lena? Bon, bon dia. Lena ta sinta smak, mi ta kere cu dje akinan bo ke lanta mas. No, pasobra mi lanta tambe mucho trempan awe. Cu hijskraan. Lena, kico tin na camina? Fundacion Bernardina Gruvel Kok, nos ta bay tin un festival cu ta bay ta dia 22 di juli e aña aki. Despues di dos aña cu nos no a haci el dor di e pandemia, anto nos a dicidi e aña aki nos ta bin cune trobe. E ta bay na Centro di Bario Brasil, di ocho or pa dos or. I e ta entrada ta dies florin en general. Di kiko e ta bai ta? E ta bai ta over di e kanshonnan di Bernardina i tambe di kanshonnan di e kompositornan arubiano ku tin hopi di nan ku nan kanshonnan ora nan kompositá e ta bai wardá den kashi. Anto nos ke pa nan saka nan pa bin ku nan trobe. Stòfia nan. Stòfia nan bin ku nan pasobra esei ta hopi leuk pasobra bo ta haya kanshonnan ku bo ta Añas nan pa tende nan, pero esei bo no tende nan mas. Anto esei nos ta purba bin ku e kompositornan arubiano ku kanshonnan papiamentu i e kanshonnan manera wals, dansa, mazurka, tumba. Hopi nechi, Pa hopi nechi. pa nan bin bek e kompositornan ku ku tei ainda i esunnan ku no tei mas. Klaro, klaro. Anto Pero si, hopi importante esaki ta. Ivan, bon dia, kon bai ku bo? Kontentu di tende bo i mi ta huntu ku bo aki i ta pa algu bunita nos ta aki. No ta pa Bernardino solamente, pa kasi tur nos artistanan ku ta na bida ainda i esnan ku a bai den nòmber di Señor. Nos tin lokal manera Lena bisa, nos a tene nos festival i tabata basta tempu kaba dor di di pandemia ku tur esayanan anto no a bai dor. Pero ora ku nos ta bringando full smonen ta bisa hopi duru pa nos bolbe kuminsá atrobe ku i e importante ta pa trese nos artistanan lokal mas den bisa padilanti pa nan tin mihor. Sí, nos nos ta sinti falta di esei, Sí. nos ta sinti falta di esei festival, a manera wak un festival di himno y bandera, un canto pa Aruba ta asina grandi, anto e e despues bo no ta tende nada mas. Tur cos a No tin muri. algo, tur cos a muri te warda e siguiente aña atrobe of te yega fin di aña cu e festival di Dande bo ta tende e cosnan atrobe, pero festivalnan entre durante aña No tin mas na Aruba. Anto loke ku Lena kabi bisa, komposishonnan, areglonan ku ta wardá den kashi, bin ku nan. Pero nos mester yega na momento pa graba nan tambe i sigui laga radionan Presentá sigui na to, emisoranan presentá na tambe, emisoranan trese nan ku nan mas mester yuda ku dilanti, papia si, aki. ku manera bo tin kanshonnan di di Rufo Wever, di Padu, tur ta defunto awor aki, i Toti Arends. Cancionnan bunito. Poco dia mi ta scucha cancionnan di Toti Aris. Hey, mi tin masha tempo si tende. E ta bunita. Tin hopi mas. No solamente Tony Mundi, Vicente Kelly, bo tin hopi di nos hendenan local cu ta wordo lubida. Anto esey mi ta haña duele tin bia pasobra cu esey no ta manera. Nos tin cu duna nan e realce di nan tambe a produci algo bunito pa nos dushi Aruba. Pero what about e e temanan nobo, pasobra nos ta bloko di acorda esunnan pasado, pero what about temanan nobo? Mi ke sa un bon idea pa bosonan bin ku meskos e festival di ya e ta dedica especialmente na e celebracion di nos matrimonio, pero awor aki Bernardina ta otro un hende ku semper a canta cancionnan nobo y cosnan pa te ora ku el a bai, ya nos tin ku sigui. Sí, no, si un amigo ku kier kompositá un kanshon, un kanshon nobo tambe ta wèlkom. Pa nos no ta problema, no ta problema ke esei. Kua kanshon, pero basta ta un kanshon dediká na Bernardina. Pasobra e ta nos mama di kultura, en pa mi mi ta sinti ku no mester wòrdu lubidá, e mester ta einan. Sigur, sigur. Pasobra el a hasi hopi pa Aruba, el a bai afó pa representá Aruba, e tin hopi komposi Composicion bunita. Bunita y hopi cantante di Aruba ta cantando su cancionnan. Esey mi ta E gusta. festival aki ta dedica net na composicionnan di Bernadina. Di Bernadina y e artistanan, e compositornan Arubiano na Papiamento. Kiko ta e categorianan cu ta bay tin? Nos ta bay tin categoria di diesdos aña bay ariba y te na grandi. Di diesdos aña bay ariba. E parti ken ta kompañá e muchanan aki? Ta keda na tur e organisashonnan ku nos tin, si, ku, ku, digamos, bo tin un konhunto, bo tin un típiko kual, bin aserká ku bo kantante. No, pero konhunto. Si, Tempu hopi tempu tende palabra, si. Awor ki ta orkesta. Orkesta. No, pero lokual ku mi ta manera, mi ta disi un rato si di ki Fabian ta un persona ku mi ta apresia masha tantu ku ta bringando pa e típikonan. Dilanti y no laga nan cay. Nos ta perdiendo hopi cos aki na Aruba di nos mesun hendenan cu cu tin duna nan balor. Manera poco dia tabatin na Archivo Nacional ma goza un grupo cu a bini cu Sofia ma invita nan mesora. Ey nos ta bay tene un festival bosan ke bin cu e cantantenan bosan tocador. Wak no ta bay pa. Crece grandi ta kico? No, bay pa bo deleita e publico presente cu bo bunita cancion y Y bo talento cu bo tin. E talento cu bo tin, ya. Mescos den teatro tambe hopi cos a cay, pero tin biaha mi me taña duele, pero ta asina ta bida. Pero e cancionnan aki cu dia 22 di julio awor no ta bay specialmente pa Bernardino, pero pa henter Aruba. Claro. Como ne Ivon si abo ke bin canta un cantica hopi i Ivon tambe ta canta mi ta sa. Ma como ta chico mi ke me ken anto ate la sali prome tambe pa colmo. Eso si. Esey lo ta bon no. Hopi bon. Un banda sa pidi cooperacion di e bandanan cu ta interesa pa bini pa e festival nan ta welkom. Nan por yama mi na 565 1145 of na 561 4450 pa inscribe e Ta canta. importante pa haci esaki na tempo, no? Sí. No ultimo ora, pasobra ora ei ta dura tur e programa. Sí, ami ta kere, nos a pone dia trin, e ultimo di luna di mei, ultimo dia di luna di mei ta e deadline. Pasobra ora e ta na juli nos tin prepara tur cos e ora ei pa e dia ei. I espacio mi ta kere ta habri pa nan por bin train? Nan por train, sí. Sí, i ta duna nan mas mihó pa bin i presenta bunita. Sí. No gewoon tampoco, bin algo alegre, bisti bunita. Bo ta presenta pasobra cu tin bai tin hende tambe djafó cu ta bin wak. Claro. Anto esey ta duna bo e honor di presenta no abo, pero Aruba. Ami semper bisa nan cu mi ta afó, cu mi a bai presenta den algo, mi ta menciona mi nomber, mi ta presenta cu nomber di Aruba. Y esey ta e parti mas bunita cu tin. Y no envidia otro, no bringa otro, ban uni tur conhunto nan piesanan tur cu nan tin, ban trece algo mas ariba pa trece Aruba riba un nivel bunita mes. Y e ultimo festival cu nos tabata tin tabata na 2019, nos tabata tin cinco banda y 21 participante. Y e lugar tabata echt full Full yen. Cushina a sold out, bar casi a sold out, cu ta tabata so dor cu nos a tin dos aña cu nos no hacié, nos a hacié bek. Anto e dia ei ta tabata echt hopi yen. Y tur hende a gusta, tur hende a goza. Y ya, mi ta spera p'e biaha aki trobe e lo ta bai ta asina, e bandanan cooperá cu nos, anto bra cu e cantantenan por cuminsa inscribí nan mes. Si tin banda cu tin nan cantantenan cu nan por tuma mas cantante, tambe ta welkom, nan por laga sa e ora. Sí, ta bon pa haci esaki na tempo pa duna nan chance pa nan train tambe. Cantantenan cu kisas prome biaha nan ta subi un escenario, Esey ta e parti tambe ta principal. importante. Ya, esey ta cu. Prome biaha cu ta bin presenta Jude, trece padilanti, dun'e bo sa, e tin e amor pa bay. Manera Kiman siman pasado dos siman na Centro y Barrio ma we goza e mucha homber cu ta blind. El el a duna un emocion masha grandi con e ta presenta, con e ta canta, e ta trece, e ta toca ta kico. E ta un Arubiano, dun'e su chance, lag'e cana, lag'e subi. Nos tur tin cu yega eynan, no bringa otro, no ban ban. E festival di Bernardino aki e ta di boso tur. Contento di tin bosnan, mi ta spera cu bosnan ta bezig tambe ta duna otro hobennan cu ta na caminda e oportunidad di tambe ta parti di e organisacion. Cu tur respet, bosnan tambe ta birando grandi, ta yega momento cu ta bisa ok, awo tanten cu Dios duna e bida di salud, mi ta sigui, pero e hobennan tin cu tuma over. Ivan, bo a papia con masha bonito, bira grandi, bira grandi di tamaño y di edad. No, bo sa nos ta gosa gosa un mundo, mi ta gosa Lena, nos e organisacion Melvin no ta na Aruba awor ke of e ta un caminda ta trahando, anto mi ta segundo presidente, anto semper nos a lucha pa bin cu algo bunita. Esey ta berdad. Pa bin cunele cu No ta Aruba so, pero pa mas ora bo bai afó, bo ta Di trese algo. actividadnan cu mi ta gusta di bosan tambe ta e lanterna, Parada. parada, Parada, e si. e reinanan, Si, esei ta Chico Harms, fantasticamente. Chico Harms ta haciendo, Cu pero si, nos a cu traha Chico hunto Harms. hunto. Tremendo. Esei mi ta bisa bo, ban cooperá hunto. Si, Centro di Ban Barrio tin un Brasil ta cos haciendo un tremendo bunita. trabou. Hopi bon, e ta un bon idea. Y amo a bisa tambe, ora cu nos ta papia di hopi cos, ora cu bo ta di parada, Ta yega tempu tambe p'e otro districtonan tambe bin Cuminsa cune. hacié. No ta Mester tin pasa hendenan eso, pa lanta haci. Lanta algo, uni y ban trece ru. Fantastico. Sí, claro. Pero si mi ta sigur por mei ke dia yega nos tin bosonan akinan ku hopi mas informacion. Nos ta cas. di bosnan tambe. Danki. Pa asina ki bosnan ta akinan pa nos por kompartí kon e avanse di e preparashonnan pa e dia ta. E dia ta yega einan. Einan, einan. Asina ke ta yega. Sí. E bunitesa ta lena bon. Ta ku Ivan ke por bai kanta. Mi kere tur e trahadónan ki den tambe ku sa tur bai partisipá. Sí, Trevor. Trevor, sí. No. Lena, hopi hopi danki. Di nada, danki pa e oportunidat i mi ta pidi tur hende ku ke partisipá na e festival pa inskrijf nan mes, e bandanan i e kantantenan. Nos ta keda hopi kontento ku nos por a bin bèk trobe ku e festival di Bernadina Gruwel Kok. Nos mama di kultura, ku no mester wòrdu lubidá. Sigur, sigur. No, klaro ku no. Ivan, bo tambe, danki na bo tambe ku bo a invitá nos aki. Ma e plus, ma trese algu mas otro pa bo. Tin un persona ku ke bin kombersá, e ta bin kombersá i papia ku bo. No, danki dan i mi ta spera ku nos televidentenan, el pueblo di Aruba koperá bunito ku otro i ban akudí na e festival aki. Sigur, sigur. Sigur, sigur. Masha, masha danki. Danki na bo. I nos ta bai kontinuá ku mucho mas. Nos tin Bertha Wolff ku ta bai deleitá nos ku un kansion Abo So Inmortal, e di dos himno di Aruba, por sierto. Ban p'e. The Future of Cybersecurity, From a Hacker's Perspective, hosted by Keren Elazari, April 18th at Aruba Marriott Resort. Dominee Jan di di Misa Protestant cu kier comparti algo bunita cu nos y pa nos ta un placer y honor di tine hunto cu nos awe meinta pa nos combersa pasobra algo cu mi no tawata sa di dje y mi ta kere cu hopi di boso tampoco no sa cu e e Bijbel a keda traduci aki na Aruba na diesnuebe sero nuebe, Dominee? Goed? 1909 pa shete dama Rubiano. Sumamente bunita pa sa e storia aki y un di e damanan ta mama di Padu del Caribe. Nan tur den feliz memoria, pero ta importante pa nos sa e storia aki. Dominee, goedemorgen. Goedemorgen. En zonder zorgen. Goedemorgen en zonder zorgen, dat is waar, dankjewel. Fijn dat je me hebt uitgenodigd. Even deze mooie geschiedenis dat, dat wij even gaan praten over de Bijbel, vertaald in Papiaments en door zeven vrouwen. Door zeven vrouwen, correct, correct. De, de protestantse kerk die bestaat dit jaar 200 jaar. Daar hebben we al ook in dit programma aandacht aan besteed. En toen ben ik gaan kijken in het Bijbelmuseum dat we hebben. En plotseling vond ik daar een Bijbelboekje. En daar stond in 1916 de Bijbel 1916. in 1916 de Bijbel in het Papiaments vertaald. En die stond onder de naam van dominee Eibers. En toen ben ik gaan zoeken en het blijkt dat dominee Eibers heeft het geredigeerd, maar dat er zeven vrouwen zijn geweest, zeven Arubaanse vrouwen, die in die jaren de Bijbel vertaald hebben vanuit het Nederlands in het Papiamento. En dat is heel erg uniek, want het Papiamento was toen op die tijd eigenlijk nog een praattaal. Het was weinig geschreven. Ja, een manier van communicatie. Nu... Het was een manier, hè, parlando, Papiamento, parlé. Er waren verschillende dialecten. En het is dus van belang, dit boek. A, omdat het door zeven vrouwen is geschreven. Zij waren de allereerste auteurs van Aruba. En het tweede wat van belang is, is dat zij, als je gaat vertalen, dan moet je ook keuzes maken in de manier waarop je het gaat schrijven. Dus dat is belangrijk. Tuurlijk. En het derde, wat ook heel erg aardig is om te zeggen, is dat deze Bijbel vertaald is en gedrukt is in 1916 in 1000 exemplaren. Dat ze al heel snel uitverkocht waren. En dat er vanuit Curaçao een vraag kwam: kunnen wij jullie Bijbel ook krijgen die jullie gebruiken? En toen is in 1932 een tweede oplage gemaakt. En vanuit Aruba is de Bijbel naar Curaçao gegaan. En van Curaçao is die later weer naar Bonaire gegaan. En ik, en ik ben hier nu een tijdje op het eiland en ik voel ook dat er soms wat verschillend wordt gedacht over de verhoudingen. En ik vind het heel mooi dat vanuit Aruba er een initiatief is geweest wat in heel het Caribisch gebied gegolden heeft. Gaat u nu iets meedoen? Ja, wat ik graag wil, ik heb twee dochters zelf en die we hebben vroeger gewoond op de Herenweg en toen hebben ze een keer daar een grapje van gemaakt, daar hebben ze de Damesweg van gemaakt. Dus ze hebben het nooit over history, maar het zou moeten gaan over her story. En zij vinden vrouwen belangrijk, dus ik heb een beetje het idee gekregen, ja, we moeten extra aandacht geven aan de vrouwen in de geschiedenis. En deze vrouwen zijn enorm belangrijk geweest voor Aruba. Die hebben heldenwerk verricht. En ik wil ze eigenlijk weer 100 jaar na dato naar voren halen om aandacht te geven en een tentoonstelling daarover te organiseren. Okay. Heel mooi. Heel mooi. Ja, en we hebben, één van die dames is al gevonden. Daar heb ik ook een foto van. Dat is Ida Kroes. Dat is de moeder van Padu Lampe. De moeder ook van Vivian, Vivian. De oma van Vivian. En haar foto heb ik, haar geschiedenis heb ik ook een beetje. Maar van die 6 andere vrouwen nog niet. Dus als mensen mij kunnen helpen, heel erg graag. Ja, dat is heel belangrijk. Nou, dat was eigenlijk een vraag. Heb je contact met alle familieleden die nu nog in leven zijn? We zijn ermee bezig. We hebben een groep gevormd. En daar zit Wim Rutgers in, die is hier wel bekend. Daar zit Leon Berenjos zit erin. Daar zit Edrik Kroes van het Nationale Archief zit erin. En er zit Peter Scholingen van de Nationale Bibliotheek. En we hebben de namen gevonden. En de families zijn de familie Roos, de familie Eeman, de familie Van der Biest en dus de familie Lampe. Het zijn allemaal bekende families. En wat we nu doen, is die families benaderen en vragen, hebben jullie foto's, hebben jullie informatie? Maar ja, in die tijd, 1910, werden niet veel foto's genomen. Deze foto is ook een zwart-wit foto die later is ingekleurd. Dus ik ben heel blij dat we die hebben. Maar ik hoop dus dat we alle 7 namen krijgen. Want die dames hebben heldenwerk verricht. Dat, kan ik, dat, dat is echt geweldig wat ze gedaan hebben. Want die Bijbel bestaat uit 535 dichtbedrukte pagina's. Ze hebben die Bijbel vertaald vanuit de Nederlandse Statenvertaling uit 1637 in het Papiamento. En het zijn native speakers, deze 7 dames. En die hebben er eigenlijk voor gezorgd dat het Papiamento geschreven wordt zoals het nu geschreven wordt. Want als je gaat vertalen, dan moet je regels gaan maken. Dan moet je de regels bijhouden. Hoe gaan we dat doen? En in die Dat is toch tijd een goede prestatie, hè? Van die Enorme tijd af en toe, prestatie. ja. En alles zonder computer en met kroontjespen. Leon Berenios heeft 1 pagina vanuit het Nederlands overgeschreven. En hij zegt 1 pagina is 2 pagina's A4. Daar doe je al 20 minuten over. En als je dan ook nog bedenkt dat dat met kroontjespen is gedaan, dan kom je op een half uur per pagina. Dus als je dan 535 pagina's hebt, maal 2, Ik weet maal een half uur. Het had wel lang geduurd. Dat zijn ontzettend En wat ook heel leuk is om te zeggen, is dat de schrijfwijze was toen in die tijd fonetisch. Dat betekent, je schreef het zoals Je je het schreef wat je hoorde. hoort, ja. Dus als het ging over koe met, dan schreef je K-O-E. Natuurlijk. Maar Dat is in die begrijpelijk. tijd was het, ja, koe is ook een kou. Dus toen hebben ze met elkaar gesproken van hoe gaan we dat doen. En toen is gezegd, we gaan zo dicht mogelijk bij de oervertaling C U. Bent u erachter gekomen hoe de taakverdeling was tussen deze 7 vrouwen om dit hele project te realiseren? Ja, dat is een goede vraag. We zijn aan het gissen. Van die 7 vrouwen waren er 3 waren er getrouwd, 4 waren er ongetrouwd. Het verhaal is een beetje dat de ongetrouwde dames misschien wat meer tijd hebben gehad. Dus dat die het leeuwendeel hebben gedaan. Dat weten we ook van 1 persoon. De taakverdeling was dat iedereen een aantal hoofdstukken kreeg. Die thuis ging vertalen. En dan 1 keer in de zoveel tijd naar de dominee ging. En die controleerde het dan of het allemaal goed was. Ze hadden regelmatig vergaderingen met elkaar. En toen het hele project klaar was, al die pagina's geschreven waren, is dat naar de dominee toegegaan. En die heeft het weer vergeleken met de Griekse grondtekst. Dus die dames hebben met elkaar afspraken gemaakt over de grammatica. Ze hebben met elkaar het vertaalwerk gedaan. En ze hebben het geredigeerd en ervoor gezorgd dat het gedrukt is. Dat is echt een grootste prestatie. Ook als je realiseert dat er toen nog geen auto's waren. Alles moest gelopen worden met ezeltjes. Dus die dames, die hebben er ook, dat hebben we ook bedacht. Ze hebben er ongeveer 4 tot 5 jaar over gedaan. Wat wil je mee bereiken? Ik wil ermee bereiken een aantal dingen. In de eerste plaats, Aruba heeft een prachtige cultuur, heeft een eigen cultuur. En ik ben hier nu een tijdje op het eiland en ik zie dat er een hele grote toeristische Amerikaanse cultuur is, waardoor makkelijk de eigen Arubaanse cultuur ondergesneeuwd gaat worden. En dat zou ik heel jammer vinden, want deze cultuur, Aruba, heeft parels onder zich. En ik wil die parels graag opgraven en laten zien aan mensen. En het tweede wat ik ook wil is mensen zelfvertrouwen geven. Dat ze zeggen, we mogen trots zijn dat we Arubaan zijn. En dat mogen we ook laten zien aan de mensen om ons heen. Dus ik hoop dat het Bijbelmuseum dat we nu hebben, dat we daar die Arubaanse dames straks mogen portretteren als de pioniers van de Arubaanse literatuur. Ik zal je nog even het boekje laten zien, de Bijbel laten zien. Dit Dit is de is de oorspronkelijke originele Bijbel. Dit is de originele Bijbel? Originele Bijbel. In Papiaments? In het Papiaments, door deze dames gemaakt. Hij is aangeboden, hij is geweest van Josefina Beaujon. Dat is natuurlijk ook Beaujon, een ja. bekende naam. En hier staat E Testament Nobo di nos Señor y Salvador Jesu Cristo. En er staat onder Sociedad Biblia Sociedad Biblica 1916. Wauw. Dit is de originele vertaling. En daar zijn er maar Je hebt goud duizend in je van. hand, man. Je hebt We niet hebben goud goud, in je onze hebt handen. diamant. Goud in onze handen. Ja, ik ben er Mooi. heel blij mee. Mooi, en ik mooi. hoop dat er dus kijkers zijn die zeggen... Ah, ik weet nog dat mijn oma of Ja. grootmoeder hier aan Kunnen ze meegewerkt jouw contact met, met u? Ze kunnen contact opnemen met eh, googelen Protestantse Kerk of, Protestantse do, eh, of googelen Domijan. En dan hoop ik dat we allemaal informatie krijgen. Goed zo. Heel leuk om eventjes weer eh, met jou te kunnen praten hierover. Het is een hele andere informatie. Dat we Hele vandaag andere krijgen, informatie. Maar het is belangrijk voor ons, eh, eh, voor ons eiland. Eh, Heel belangrijk voor het eiland. Hoeveel mensen wisten dit? Weet je? Eh, je, je hoort Niemand. het einde. Je, je hoort het niet eens. Het, eh, eh, nou, het is ook een beetje, eh, eh, het is ook niet in de aandacht geweest. Het, de vertaling staat altijd onder dominee Eibers Dom- heeft dat ja, gedaan. ja. Maar het is heel goed dat wij nu ontdekken, er zijn zeven vrouwen die dat mede hebben gedaan. En Hoop je bon. we have to honor them. Hoop je bon. Ik wil, Dank je. ik wil graag besluiten. Ivan, het is de Goede Week. En dat betekent, we gaan nu de Settimana Santa, we gaan op de Pasen af. En dat is Goede Vrijdag, Stille Zaterdag en Paasmorgen. Dan vieren we als heel eiland met elkaar feest dat Jezus Christus notre Salvador opgestaan is uit de doden. En uit de Bijbel uit 1916 wil ik graag lezen één klein vers uit Johannes 3, vers 16. Pasoba Dios astima mundo, asina tanto, que el duna su único gin, partu que quere den je, no by perdi, ma haya vida eterno. Amen. Amen. Dankjewel hoor. Dankjewel voor de Dankjewel. uitnodiging. Dominee Jan, junto con nos, awe den nos mainta. Nos ta bai den un pauze y nos ta back cu e ultimo parti di nos mainta. The Future of Cybersecurity. From a Hacker's Perspective. Hosted by Karen Elazari. April 18th at Aruba Marriott Resort Grand Ballroom. From 2 p.m. till 6:30 p.m. Presented by Archune Holding VBA Business Group and endorsed by Assis International, Dutch Caribbean. Don't miss it. I'm here today because I think we actually need hackers. Ui. Supper de lot. Awo bosonan tabay haya. Bombay mi yu. Bombay mai. Mi a haya un scorpion papo. Ruminga den cucina. Ok, mi ta manda un yegana di bia. Un dia gai na. Wak pa bon mes bin. Awor si ta bon. Ok, mi ta na caminda. Ya mai, ruminga haña, scorpion a haña. E matanan si m'a mira un par cu pispis. Ma inta rabia si mi laga un yegana bin haci esey si, no? Ta bon mi yu, masha danki. Bin pa mi sunche cabes. Since 1822, Smit & Dorlas has been among the most experienced coffee roasters in the Netherlands. Our mission is clear to roast the best coffee to please the coffee lover of today. With 200 years of experience in the coffee industry, all those at Smit & Dorlas proudly work together to create the most professional blends, upholding superior taste and aroma. Attention to the farmer is also very important. That is why all our blends are 100% certified. Quality beans, attention to detail, dedication, and personal service from bean to cup. That is what we want to share with you in every single cup. Smit and Dorlas, roasted in the Netherlands and enjoyed in Aruba for over 25 years. Y nos ta back pa e parti final di nos mainta. Un bon siman pa bo. No lubida, nos ta den Siman Santo. Awenochi nuebor, mañan atrobe nuebor, djarason y e djaweps aki Telearuba tin un programa special di Semana Santa cu nos kier a comparti cu bosnan masha masha bunita mes. No lubida, despues di Telenoticias awenochi lo bo por wak esaki. Hunto cu mi mi tin Josie. Hi, bon dia. Contento di wak atrobe. Danki, eens gelijk. Segun mi ta hopi dia sin pasa ki banda. Masha dia, masha dia. Fe di ora mi wak leu leu den turista mi ta. Letterlijk. Ma kai bisa Giovanni toevallig ku tur hende ta para mi like papia mi di abo tin mucho mei di turista. Turista, turista riba mi isla, esta dushi. Hopi bon. Contami Joti, ta bai tin algo di life coaching? Wel bo sa mi a haya hopi importante paso den transicion, den transformacion, den crecemento, años bezig cu un movement cu yama Mujer Fabulosa, papiando di e fabulosidad di tur hende muher den su autenticidad, den su uniqueness, no obstante trabou, no obstante peso, no obstante nada, cu hende muher mester embrace su mes mas como un muher fabulosa, biba su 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 mes manera e miho manera cu e mes por ta. Anto manera bo sa mi ta traha cu mucha, mi ta kom hopi tambe den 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 contacto cu mayornan, anto mi a bin ripara cu yudando e muchanan berdad cu Creative Kids Club, mi no por yuda e muchanan solamente, muchanan cu lo por ta tin mester un tiki mas sosten y support na cas, mi no por yuda e mucha so, anto lubida Sin riba apo sin di e e mayor. mayor, nan no por bai Exacto. un, nan no por bai los di otro. Dus e ora ei nos a tuma un break chikito di Creative Kids Club, ami y mi colega Valerie, nos a dicidi di bai educa nos mes, reeduca nos mes. Importante. Y cu ta algo super impresionante con di un cos cu nos a pensa ta un cos chikito, el a bira un transformacion grandi. Den mi caso sigur, pasobra mi a bin discover cu mi pasion pa coaching ta hopi grandi. Y cu e pensamento su tras di ok bon, mi ke focus hopi riba holistic coaching, dus holistic life coaching, unda cu nos ta focus riba cuater pa cinco elemento importante pa e ser humano, e Y kiko fisico, eseinan ta? e fisico, mental, emocional, como tambe creatividad ta uno hopi importante. Dus mind, body, soul and spirit, pa yuda e persona haya tools pa e por personalmente develop. No bisa ki pa haci, pero gui'é na, na, gui'é den e caminda cu e ta pensa, cu e ta sinti cu e kier ta, pa e haya su mes mas miho. Bo ta sinti como hende muher ta falta e, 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 e tipo di informacion aki ta falta? Bo sa, bo sa, nos a ripara den e luna di, nos a, nos a crea un movement, nos a ocho hende muher profesional for di nos mes un forsa, nos a dicidi di bin cu un movecion pa e luna di hende muher, Uniting Women, uniendo hende muher, no uniendo hende muher pa feminismo, anto pa bay marcha, pero uniendo hende muher pa nos uni cu otro y comparti mas conocemento cu otro. Anto for djesey tambe nos a bin ripara cu wow, no pa bagataliser of caba cu yun cabayero, pero e hende muher ta pone riba un plató, riba un un standarte di oke bon, e tin asina hopi un lista di koke mester kumpli ku nele pa dia, anto e ta lubidá su mes. Nos a tin e kombersashon aki ku mi mi amiga Suzy. Pero esaki ta un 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 abilidat ku ku tur rèspèt Ku hende nos muhé tin, tin. ku Hende nos muhé por tin un embrace. abilidat, nos hende hòmber a hopi biaha ta focus riba un kos. Anto ora esei kaba nos ta sigui ku e otro. A kambio ku un hende muhé ta ta pulpo, mi ta bisa. Tin Exacto. por por hasi diferente trabou Sí. simultaneamente, anto bo ta keda amazing pa wak esaki. Exacto, anto e ta algo e ta algo impresionante ku un un mi ta kere un don, un bendicion ku nos a nos tini, pero siempre y cuando hopi biaha nos ta hasi tur loke nos tin ku hasi, anto nos ta e di e dies konan, bo ta wak por ta Josie na na number dies. Terwijl ku si Josie ta na number uno, E number dos, tres, kas, famia, trabou, tur kos ta bai ta hopi mas den harmonia. Anto ta loke un life coach eigenlijk ta hasi, yuda e persona krese pa e tin balanse i harmonia den su bida kompleto, total. Dus e trabou no por ta bon si na kas no ta bon. I muchanan no por ta felis si mami ta descontento cu su mes. Relacion di pareha no por ta den harmonia si como hende muhe bo no ta sinti bo bo mes. Anto e ora ei a yega n'e pensamento of ya a yega n'e transformacion, mi ta yam'el unda cu inderdaad pa nos por tin mihor comunidad nos tin cu yuda uno build e hende muhernan, e mamanan, pa nan ta nan mes den den tur aspecto, pa crea balance, anto e ora nan por duna un miho educacion na nan yiunan. Esaki no ta algo cu bo ta bay logra di awe pa mañan. No, sigur cu no. Pero con bo estai cuminsa? Wel, nos a cuminsa caba cu nos a crea nos luna di concientisacion unda cu cada coach entre otro a duna pa siman un sesion di un ora, un masterclass di un dos ora, Pa so nos a pensa ok bon, transformacion ta pasa den 21 dia, e ta pasa den 60 dia, e ta pasa den 90 dia pa bo tin un habito nobo concreto. E ora nos tur a pone di nos banda nos a crea un programa di cuatro siman, master classes, pa e hende muher por bin y worde alimenta anto planta un simia. Nos no ke yega haci cambio di bia cu ey den un sesion, den cuatro sesion nos a haci un milager, pero ban planta un simia. Planta un simia, pero ariba nivel positivo, no? Guia di, ok, ki ta e bukinan ku anos ta lesa ku ta interesante pa bo lesa pa alimentá bo mes òf unda bo nesesidatnan mester wòrdu topá, anto kon nos por yuda bo ku advice. Hasié aksesibel, bo sa e mes ta, e ta asina mainstream ku un psikoloog, un psikiatra, life coaching ta no ta aksesibel pa tur hende. I e pensamentu tambe ku si mi bai un life coach algu ta algu ta fout ku mi. Nada no ta fout ku bo amiga. Bon, no esei so, mi ta pensa tambe ku yega un momento, ey, kuantu mi tin ku paga pa mi por Entre haña informashon ei? Entre otro. Dus ei tambe ta loke nos ta nos ta traha riba djele pa nos hasi tambe asta e prijs di coaching aksesibel. Paso e ta bunita ku nos a tin e papel e sertifikashon pa hasiele, pero mas bunita ta ku nos por inderdat hasi algu kuné pa yuda un otro ser humano. I no ankre tur ora na e balor di plaka ku nos mester bira like millionaires di dje, esei no ta bedoeling. Ora ku bo atendé koki bo ta mira e plaka ta mínimo, pa esaki e balor bo ta agregá na informashon pa bo personal, tantu pa hende hòmber komo hende muhé, fantástiko. Jody, nan por kontakt bo òf kiko ta pa? Wèl, nan por subi nos Facebook page di Uniting Women Aruba, tin hopi informashon di tur e diferente coachesnan, profeshonalnan ku a uni su mes esaki workshopsnan ku ta tumando lugá. Na mes momento por follow Mujer Fabulosa y por tuma contacto cu mi na 564 1102. Fantástico. Pa cualkier informacion. Mi ta kere cu nos lo tin cu invita bo atrobe pa nos conversa pasobra tin asina hopi bunita tema cu ta bin dilanti cu abo mes ta experienciando awor aki haciendo esaki. Ta sumamente importante. Sigur cu si. Danki Josie pa comparti cu nos. Danki na boso un biaha mas. Nos ta bai den pausa cortico pa asina aki nos bin cu e parti final di nos mainta. Busca bo Banco di Caribe Tinacom Pone bo placa move cu bo Tinacom Cu mi Banco di Caribe Tinacom Ami mes por shop y paga online Exclusivamente pa e hobennan Di 12 aña pa 17 aña Usa bo cuenta pa bo tap tip swipe y paga online Maneha bo placa for di trempan Check it out at bancodicaribe.com Banco di Caribe Tinacom Bo placa, bo libertad. Bueno, así ki tambe nos yega na e parti final di otro edicion. Nos ta spera cu nos por a duna bo hopi informacion valioso cu a sali dilanti awe den tur esakinan. Con no lubida, awe nochi, nuebor mayan, djarason y tambe djaweps tin un programa special cu nos a prepara especialmente pa Semana Santa. Keda pendiente di esaki. Cu esaki tur cos bon, bon Simana Santa y nos ta topa bek den e siguiente programa. Bye bye.